2023. Kapau naʻe pehē ʻa Lifuka ʻe Sea, ʻape 15 kuo ngoto ʻi haʻu ko ē mei Hihifo. Mei he vahaʻa taimi taʻu ʻe 10 pe 15 ʻa eni tau situʻa mei ai. Ko e fehuʻi, ko e hā naʻe liʻaki ai ʻa Haʻapai ʻoku most vulnerable hono coastal area, tatau mo e hala sopu ko ē ki Patangata, Sea. Ko e Sea, ʻoku mau tuʻu mai mei he kāinga Haʻapai mo loto taha ke mau fai ai e ngāue. Kae kole homou tokoni. Ko hono ʻuhinga Sea naʻa ku ʻai ai ke hiki homou inner sea. Ke mou tokoni mai ʻEiki Nōpele, ke ʻai ʻa e vahe Lifuka ʻe Sea. He ko e most vulnerable ia ki he impact ʻa e climate change, Sea. Ko e fakamālō Minisitā ki ʻoatu e kiʻi konga ko eni, ko e misi pē eni Sea naʻe fai mo e ʻi he taʻu lahi. Pea kuo kamata, kuo mau fuofua ʻi pē he palasi ko e Tauʻaki Pulū, koeʻuhi ke meʻa ʻa e feituʻu na, pea hāʻele ange mo ʻEne ʻAfio, kiʻi fakaʻofoʻofa. Sea, ʻe lava ke fai ha kiʻi tokoni. Sea. Sea, meʻa, kiʻi fakaʻosi, meʻa lō ki lalo, ē? Sea. Mou meʻa ai pē ki lalo, mou meʻa hifo, meʻa hifo, sai. ʻE hoi, ko e malanga ē, ʻoku fiemaʻu ke tuku, ē? Hangatonu ki he foʻi fika, pea tau fakatonutonu e fika, naʻa ku fai homou loto he ʻaho ʻaneafi. Tonu ʻaupito pē, fakamolemole pē, fakatonutonu hoʻo meʻa ʻaʻau ia ki he meʻa kuo ʻosi hoko. Ka ʻoku ou loto ke liliu ʻetau founga, ke tau ngaʻunu, ka ʻikai, te tau vilovilo pē tautolu he tuʻunga tatau pē fakafofonga, ē? Mālō Sea, kiʻi fakaʻosi miniti ʻe taha. Ko e meʻa ʻoku ke meʻa ki ai, ko e kiʻi fakatonutonu siʻisiʻi ko ia, ʻai kau tokoni pē ki he feituʻu na. Mālō Sea. Ko e meʻa ʻoku ke meʻa ki ai fekauʻaki ko ē mo Malaʻeʻaloa. Ko e feituʻu ia naʻe fāʻele ai au. Naʻe teʻeki ke ʻauhia ia. Naʻe pē sima fakaholo, naʻe malu ʻaupito pē ʻa e ʻaho ko ia, toki hū mai pē ʻa Siapani ʻo fai ko e foʻi ngāue. ʻOku meʻa lelei pē ʻEua 11. Ko mau meʻa pē ki ʻEua, mau lele au ki Vavaʻu. Ka ko mautolu kātoa ko eni naʻe fanauʻi kotoa pē ʻi he faʻahi feituʻu ko ia. Ka ʻoku ou kole ki he feituʻu na, ko ena kuo ʻosi aʻu atu ki he meʻa minisitā, ʻa hoʻo fiemaʻu, ʻoku ou fie ʻalu ki Haʻapai ʻo sio hoʻo ngāue. Fakafofonga e ngāue feituʻu na. Mālō Sea, Sea, miniti pē taha, ko e momole atu ki he feituʻu. Kapau ʻoku ʻikai ke muimui ho fale ē. Ko e 7 kilu, mo e 4 kilu, ko e fika ia kuo puʻaki ʻi fale ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaʻaongaʻi ai Sea. Ko e meʻa ko ena ki he ʻapi ko ena ʻoku ke meʻa ki ai, ko e kiʻi motuʻa pē eni, kimuʻa pē ʻa e ʻapi ko ia, ko ʻene talanoa naʻe ʻikai ke pehē ke maumau, ka naʻe ʻosi kamata ki ai. He kapau naʻe ʻikai ke fai e fuoloa ko ē Sea, ʻikai ke toe hala eni Sopu. Ko e moʻoni ia. Taʻe fātolu ko ē. ʻE tatau ia mo Lifuka. Pea ko e ʻuhinga Sea vilitaki e motuʻa ni, ke tau tokanga muʻa ke mou tokoni mai. Ke ʻai ha makamaile mo e taimi ke tau tokoni ke malu ʻa Lifuka. Mālō Sea. Tau hiki houʻeiki, ē? Ē? Tau hiki atu. Sea. Ko ʻE Palēmia? Statistika ko Sea. Ko ia, naʻa ke meʻa ke. Ko e naʻe study foki ʻe pō, ē? Mālō. Naʻe ʻikai ke tau hiki ka ko ʻEua 11 eni ʻoku kiʻi fakaʻilonga maama mai. ʻE ʻEua, ʻoku ou kole atu ki he feituʻu na, ʻoku ou ʻosi laveʻi pē au he feituʻu na, ē? Malanga mai pē ʻū fika ko eni ʻi loto he estimate, ē? Ko e Sea. ʻAi ko Sea ke peesi 308. 308. 309. Mo 310. ʻI he ngaahi 308, 309, 310. Ko ia. Ka ʻoku ou feinga ke fakahoa mo e peesi 16, mo e peesi 17, mo e peesi 18 ʻo ʻene palani, ka ʻoku ou fehuʻi eni ʻe Sea. Kapau te u kamata pē mei heʻene palani ʻoku hā ai ʻa e ngāue ke fai ʻi he 2023 ki he 2024, ka ʻoku ʻikai ke ʻasi e lahi ko e kilomita. Ka ʻoku fai ʻe he TCRTP, ʻa e project ʻa e World Bank. Pea ʻoku pehē ʻe kau ai mo e monomono hala, ka ʻoku ʻikai ke tui ʻoku kau e monomono hala he ngāue ʻa e World Bank, ko e tanu, ko e fakalelei. Ka ʻoku ou kole pē ki he Minisitā ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai ange foʻi konga ko ē he peesi 16. Pea mo e konga ko ē he peesi 17, ola ngāue 41, ē? Ki he polokalama monomono hala ko ē ʻa e community he koeʻuhi ʻoku kaunga ki he meʻa ko ē ʻoku ʻeke he kau fakafofonga ko ē pe ʻoku fai e tanu honau ngaahi hala ʻa fē. Pea mo fakamaʻalaʻala mai ange ki he meʻa ko ē he ngaahi mīsini, ʻoku fakamālō ki he tufa ko ē ki he ngaahi vāhenga. Ka ko e ngaahi fuʻu mīsini kai lolo lahi mo. ʻA e ngaahi fuʻu mīsini. Ka ʻoku ou sio ko ē ki he vouti ke fakamaama ʻe Minisitā ʻa hono tauhi ko ē he koeʻuhi te ne uesia lele ko ē ngāue ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e lolo feʻunga ko ē ke ngāue ki he ngaahi mīsini. ʻOku ou tui ko e ua mahaʻu ʻa e mīsini lalahi ʻe fā, mahalo te nima. Fakamālō he kamata lele ngāue ka tuʻu ko e tui ko e palopalema. Ko e ua kole pē ki he Minisitā ke fakamaama mai ange ʻa e foʻi konga ko ia. Peesi 16 mo e foʻi konga ko ē ʻi he peesi 17. Kātaki. Mālō. Pea mai Minisitā. Mālō Sea, tapu mo e Feituʻuna Sea. Fēfē pē te fehuʻi Sea ko e naʻe hoko pē ʻa e tuʻu ko eni ʻa e ngāue ʻi ʻEua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vaka ʻe lele ki ai, ʻi he uike ua ko eni naʻe toki ʻosi. Ko e uike ni ʻoku lava atu ʻa e lolo ʻalu ki ʻEua. Ko e polokalama ko eni ko e Tanuhala ʻa e community Sea ʻoku hokohoko atu pē ia. Ka hangē ko e meʻa ko eni ko ē mou meaʻi ko e taʻu ʻuha eni. Pea ʻoku kole mai ē, Sea mei Niua ki ʻAta, ko e kātoa e ʻū hala ko ia Sea. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke fakatōliaʻi ʻa e kakai fonua he tokakovi e hala. Ka e meʻa te u kole Sea ki he kakai fonua. ʻUluaki tau foki muʻa ʻo fakaleleiʻi ʻa e ʻū hala ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi. Tautefito ki he ʻū hala lalahi. ʻA e polokalama RESILA ko eni ko ē naʻe tokanga ki ai ʻa e World Bank. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko e kilomita ʻe 40 ʻo aʻu mai ki he uike ni kuo fai e ngāue ko ia. ʻI he taimi tatau, ke tau kiʻi kātaki pē ʻi ai e ngaahi feituʻu ʻe aʻu atu ki ai. ʻI he taimi tatau ka feinga pē he kakai ke nau kātaki pē muʻa ʻe aʻu atu pē. ʻI he taimi tatau te tau feinga fakaleleiʻi e ʻū meʻa ko ē, ka ʻikai ke tau ala ke fakaleleiʻi, taʻeʻaonga ē pea toe mamafa. Ka ko e monomono e ngaahi foʻi luo Sea, ʻoku feinga pē Potungāue ke fakakakato. Mālō. Mālō. Pea mai. ʻE Sea, ʻai ko e maʻu ko eni he fakamatala ʻa e Minisitā ko e foʻi konga ʻuluaki ko e kilomita ʻe 40 ʻe ngāue ki ai ʻa e World Bank he 2023, 2024. ʻOku ou feinga pē ke fakamaama Sea he koeʻuhi naʻa ne pehē ʻanenai tōmui ʻetau tanu hala. ʻA ia ko e moʻoni ai he ko e 2017 naʻe fakafuofua ʻoku tau tōmui ʻaki ʻa e paʻanga ʻe 50 tupu ʻAmelika, 50 tupu miliona. ʻA ia ko e tanu hala lahi taha naʻe fai fakamuimui ʻi Tonga ni ʻi he ngaahi hala ko eni fai ki ai e talanoa, ʻoku ou tui pē, tau fakatotonu mai pē Minisitā, ʻoku ou tui mahalo ko e konga kimui 80 pe ko e 90 naʻe fai. Ko e palopalema eni ko ē, ʻa e ʻomai ko eni ʻa e paʻanga ko eni ʻoku ʻasi ko ē mai ke fakahoko ko ē tanu hala, mahalo ʻoku meʻa pē Minisitā. Ko e taimi ko ē ʻoku tala atu ai ki he kau contractor pe kuo nau taukei tanu hala, ʻikai ke taukei tanu hala. Monomono hala pē. ʻA ia ko e palopalema ʻoku faʻa fepaki ko ē ʻi he taimi ko ē ʻoku, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻetau toloi pea kuo ʻosi tau toloi tautolu ia, he naʻe palani ke 155 ʻi he 2017. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku report mai ʻe he Minisitā, ko e 20 pē, ʻa ia ko e ngaahi hala lalahi, 20 pē kuo lava, ʻa ia ko e 40 eni palani atu ke hoko. ʻA ia ko ʻetau backlog ko ē ʻoku tōmui, ʻoku hū loto ai ʻa e meʻa ko eni ʻoku fai ko ē ki ai e talanoa, pea ʻoku moʻoni ʻene talanoa ko ē ki he tōmui ʻaki e taʻu ʻe valu, pea ko hono value ʻo naʻa fakafuofua ko ē he 2017 ʻoku ʻi ai. Ko ʻetau toloi ko ia Sea, ʻe ʻalu pē taimi ia mo e holoholo ai pē ki lalo ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e hala. Ka ko e fehuʻi mai ki he Minisitā koeʻuhi, ko e konga pē foki eni ia e netiueka ʻoku kava he project ko eni pea ʻoku hā mai ko ē ʻi he peesi ko eni 308 ki he 310. He koeʻuhi ko e option ko ē taha, ko e option foki ko ē naʻe ʻomai ki he kau contractor lōkolo ko e pehē te nau maʻu e meʻa. Ka ʻoku hā mahino mai eni ia teʻeki ai ke aʻu ʻenau capacity ʻanautolu fakameʻangāue mo e fakakau ngāue ki he lēvolo totonu pea hoko ia ko e meʻa ke ne tau toloi ʻe ia ʻa e tanu ko ē ʻo e ngaahi hala. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku tau nofo ko ē ʻo sio ki ai he naʻe pehē ʻe he World Bank pea mo e ADB. Tau ʻoange faingamālie kau lōkolo ke tuku atu ha konga lahi silini tokoni ki heʻenau langa fakaʻekonōmika. Ka ʻoku haʻu foki eni hangē ko e fakamatala kimuʻa atu ko ʻetau capacity ʻoku palopalema. Ko e foʻi ʻai pē ko ē taha ko e foki ki he mōtolo, ko e tukuange ki he Potungāue ke nau fai ha konga. Pea fakaʻatā ke hū mai mo e ngaahi kautaha lalahi ko ē ʻi muli, ke nau hanga fai ʻetau tanu hala ko ē ʻa e backlog lahi taha. Ko e tafaʻaki ko eni ki he malaʻe vakapuna ʻoku hā ko eni ʻi he peesi. Ia, ko e kole pē au ki ai pe ʻoku tau toe afe pē ki he, tau toe lele e policy discussion. ʻE Palēmia. Pe te tau foki mai ia. Moʻoni lahi e Feituʻuna. ʻOku ou fiu ʻa e feinga e kau fakafofonga, pea kapau ʻe ngāue kakato mafai ke fakatonutonu, te ke tupu tāmaki mai kiate au. ʻOku ou kole pē fakafofonga ke Hangatonu pē ki he estimate. Tuku kotoa e palani fakamolemole ko e. Kapau te ke meʻa ki he palani, te ke toe afe mai leva mo fakamalanga mai ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ʻomai ʻe he Minisitā. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe meʻa ʻi he fale ni ʻo fekauʻaki mo e World Bank, ko e puleʻanga pē taha, ka ʻoku ou laveʻi naʻe ʻi he puleʻanga e feituʻu na, pea ko e ngaahi fuʻu fonu ko ia ʻoku ke maʻu he feituʻu na. He ʻikai ke u lava ke tatau. ʻIo, ko e Sea, ko e kole pē ke hangatonu ki he estimate, ka tau tuku ā fakamolemole he ko hono moʻoni. Ko e Sea, ko e ʻuhinga he ko e ngāue ʻoku fakamatala ʻi he palani, ka ko e paʻanga ʻoku fakamatala ʻi he, ko e ʻuhinga ʻoku ou kole ki he feituʻu na, ko e palani ʻe lava pē ʻo maliu. Ko e Sea pē ka fehuʻi fakaʻosi pē. Mālō. ʻI he langa fale foʻou ʻe Sea koeʻuhi ʻoku ʻasi ʻi he peesi 17 ʻa e meʻa ko eni ki he langa. Ka ko ʻeku talanoa eni koeʻuhi ko e kole atu ki he feituʻu na, foki mai ki he. Ko ia. ʻA ia ko e peesi 309, langa ha fale foʻou, he paʻanga 2.5 miliona. Ka ko e anga e fakakaukau pē ʻeku peesi 309. Ko e mahuʻinga ko e ngaahi fale hūfanga he taimi ni ki he ngaahi vāhenga. Pe ʻoku ʻuhinga ki he tokoni ko eni. ʻE Minisitā, ʻa ia ngaahi meʻa ki he foʻi vouti ko eni. Ko ʻene ʻoatu pē he mēmipa, pea ke meʻa mai pe ko e hā e ʻuhinga e langa foʻou ko eni pe ongo lelei ki he kakai e fonua mo e kau mēmipa. Tapu mo e feituʻu na Sea, tapu mo e kau mēmipa e kōmiti kakato. Sea ko e paʻanga ē ko eni Sea ʻoku tuʻu heni he ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ngāue ki he Tonga Airport, naʻe ngāue naʻe fai ki he terminal, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi ngāue kehekehe pē Sea ki he ʻū fale pē ʻa e potungāue ʻi loto potungāue. Ko e kautaha ko eni ko e tafaʻaki ko eni ʻa e potungāue ki he Marines, ʻoku nau kei uafu kinautolu ka ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke fakatahatahaʻi mai kinautolu ki ha feituʻu pē taha. Pea ko e ngāue ko eni ko ē ki he airport Sea ko e paʻanga ko ena ki ai, mālō. Ko ia. Mape mau ke pehē pē anga ʻo. Ko e ki he ngaahi matāfanga ka ko e tui, te u toki fehuʻi au ia he METEC. ʻOku mahuʻinga ʻa e ngaahi matāfanga koeʻuhi ko ʻEua naʻe maumauʻi hono matāfanga. Ka tuku pē ke u toki fehuʻi he ko ena ʻoku. ʻIo. Ko e fehuʻi. ʻOtu ka poupou. Mālō. Tau hiki ē. Fika 20. 21, fakamolemole. ʻOtu. Poupou. Hoko ko e 23. Te mai Minisitā. Tolu meʻa lahi e ngaahi pana ua ngaahi meʻa ʻoku tō ange ai kau fakamuʻa. Ka tuku pē ke u kiʻi fakatalanoa fakalūkufua pē ka toki fai ngaahi fehuʻi. Ko e potungāue ko eni Sea, ʻoku tau ʻomai pē ko e ngaahi vaʻa ʻi he polokalama hiva. Kau ai e faleʻi pea mo e ʻū vaʻa tekinikale, ʻoku maʻu ai ko e hingoa MEIDECC. Ko e estimate he taʻu ni Sea, ʻoku 78 miliona. Pea ʻoku holo leva ia he taʻu hoko mai ki he 72 miliona Sea. Ko e paʻanga lōkolo pe ko e paʻanga ko eni ʻa e puleʻanga ʻoku ʻalu ki ai, ʻoku paʻanga pē 7.7 miliona he taʻu ni, ʻoku kiʻi hiki siʻi hake pē e fakamole ki he 8 miliona. Paʻanga lahi ia heni Sea, ʻi he ngaahi project ʻoku fakahoko hono, tau pehē hono implement pe hono fakahoko ʻa e ngaahi project ko eni. Tuku pē ke u kiʻi talanoa vave pē ki ai. Paʻanga 90, ʻe 9 miliona ʻa e project ko eni ʻa e PrEP Sea, ko e konga lahi ai ko e langa ko eni ʻa e ʻōfisi fakatahataha ko ē ke ʻomai ki ai ʻa e ngaahi vaʻa ko eni ʻoku nau fai ko ē ʻa e warning pe ko ʻenau tala mai ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko. Pea ʻoku kau heni pea mo e fale ʻa e NEMO ʻi Haʻapai. 9 miliona ia ʻi he project ko e PrEP. 14 miliona ʻi he Climate Change Trust Fund. Ko e 14 miliona ko eni ko e 2 miliona mei he ADB, pea mo e 12 miliona mei Nuʻusila. Ko e fakaʻamu ko eni ngaahi ngāue ko eni kau ai e WASH, pea mo e ʻū ala meʻa pehē, toki fai ha femeʻa ki ai kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi ʻa e kau mēmipa. Tolu leva ko e 4 miliona naʻe maʻu mai mei he support ko ē ʻa e EU, naʻe tui foki naʻe ʻi ai ʻa ʻa e taimi naʻa tau paasi ai heni ʻa e lao ki he energy, pea naʻe ʻi ai e budget support, naʻe haʻu fakataha mo ia. Fekauʻaki eni mo hono fakaleleiʻi ko ē neʻueka. Meʻa ko ē naʻa ku kiʻi lave ki ai ʻaneuhu Sea, ʻo kapau ʻe ʻai ha sola ʻi Hihifo pe ʻe fiemaʻu ia ke fakaleleiʻi e laine ʻuhila, ke ne lava ʻo ʻomai ʻa e ivi lahi ko ia. ʻA ia ko e 4 miliona heni mei he EU ke fai ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Ko e 23 miliona leva Sea mei he TREB, ko e OIREP, ko e ʻū polokalama eni ke tokoniʻi ko ē ʻa e outer island, pe ko e ngaahi motu, ke fokotuʻu ko eni ʻa e ngaahi power ko ē pe ko e solar ki he ʻotu motu ko e 23 miliona ia. Pea ko e fakaʻosi pē ko e 5 miliona ki he wind farm ko eni ʻoku tuʻu ʻi Hahake. ʻA ia ko Siaina ia, ʻa ia ke nau fokotuʻu ko eni ʻa e 2 meg, ʻo 2 plus meg wind farm, ke fakalahi ʻaki ʻetau renewable pea mei Hahake. Sea ko e ngaahi project lalahi ia ʻoku ʻuhinga ai ko ē ʻa e ʻasi lahi ko eni ʻa e vouti ʻa e Potungāue ko eni. Pea hangē ko e fakamatala atu ʻanenai, ko e paʻanga mei he puleʻanga, ʻoku paʻanga pē ʻe 8 miliona. Ko e hiki hake ia pē ia mei he 7.7 miliona ʻo e taʻu lolotonga Sea. Fiefia pē Potungāue kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi ke tali atu fekauʻaki pea mo e patiseti ko eni ʻa e Potungāue MEIDECC, kapau ʻikai pea toki fokotuʻu atu ke mou laulālie lelei pē ʻo tali ʻa e lea. Mālō. Mālō. ʻEua 11, meʻa mai. Ko e Sea, ko e fehuʻi ʻanenai ko e ngaahi matāfanga ko ē naʻe maumauʻi ko ē he peau kula. Pe ko e hā ha faʻahinga konga heni ngaahi tokoni ko eni ki hono maluʻi. He koeʻuhi, ko e ʻEua pē ka naʻe hangē ko e Haʻapai mo e konga tafaʻaki ko Tongatapu heni naʻe kau foki mo ia. Pe ko e hā ʻa e project eni ko ē ʻoku ʻasi he palani ʻa e konga ia ko ē ki he maluʻi ko ē ngaahi matāfanga pe ko e hā ha ngāue ke fai ki ai he kuo ʻosi maumau ia. Ka ko e hā leva ha ngāue ki ai he kuo tui ʻoku fakavavevave. Ko e hā leva ha ngāue ke fai ke maluʻi mo ko e tali atu leva Sea. Kapau hangē ko e maumau ko eni he tsunami Sea. Pau ke fai rehabilitation moʻoni pē foki naʻe haʻu e peau ia ʻo pā mai e ngaahi meʻa lahi. ʻO uesia ai e ngaahi SMA lahi. ʻA ia ʻoku fai, ʻoku lahi pē e ngaahi project ia ʻa Tonga ke kau ai mo e trust fund ko eni naʻe fokotuʻu. Ko e ʻuhinga ke tokonia e ngaahi palopalema pehē ni fakaʻātakai, ngaahi lā meʻa pehē Sea. Ko e faingamālie mo Tony ke talanoa pea mo e Talēkita Seniale ko ena ʻa e IUCN, ʻoku kau eni e tafaʻaki ʻoku nau tokoni pau. ʻA e tokoni ko eni ʻa e ʻū SMA pea mo e meʻa pehē. Ko e meʻa ko ē ke foreshore, ko e talanoa kehe ia, ʻoku fai foki e ngāue ki ai pea mo e Green Climate Fund. Ko e ngaahi sino lalahi pē he lau miliona ʻa e ngaahi ngāue ko ia. Mālō Sea. Sea, ko e kiʻi fehuʻi pē taha ko e naʻe meʻa ko ē pehē ko e ʻai ʻa e paʻanga ki he ivi ko ē mei he matangi. Ka ko e fehuʻi he koeʻuhi naʻe ʻoku ne pehē ko e ʻuhinga pē eni ia ki he ī ko ē ʻoku lolotonga tuʻu ko ē ʻi Fuaʻamotu, ʻi Niutōua kātaki. Ka koeʻuhi naʻe ʻosi ʻi ai ʻa e pehē ē, ko e tui ko e 2005 naʻe ʻosi pē savea ha fei. Ko e hā hoʻo fehuʻi? Ko e fehuʻi ki he Ko e tokoni, ko e fakaʻamu mai naʻe pē ko e meʻa ko e meʻa mei he Palēmia, ʻoku ʻi ai e tokoni ʻa Siaina ke fokotuʻu ʻa e windmill. Ko ia. Ivi ke tokoni ki he, hā leva hoʻo fehuʻi? ʻA ia ko e fehuʻi, ʻoku kau ʻa ʻEua ai he naʻe ui naʻe ʻosi savea ki ai. ʻOku sai ʻa ʻEua ki he meʻa. Ka ko e tali ki ai ʻikai. Ko e fakakaukau ia ko e ka fehuʻi. Ka ko e toe tali mei Sea ko e paʻanga ko eni ʻosi mahino, ʻosi fai ngāue, ʻosi loto ki ai e puleʻanga Siaina, ʻosi ko e toe pē eni fakakakato fai kiʻi meʻa siʻisiʻi, pea lele leva, ʻa tonu ke kamata ia he taʻu ni, he taʻu fakapaʻanga hoko mai Sea, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tuku ai e sēniti he. Kau ʻa ʻEua ia, ʻosi fai tesi Haʻapai, naʻe toe kiʻi windmill ko ē tuʻu ʻi Haʻapai ke tānaki ʻa e ivi ko ē ʻo e ʻea ai pe ko e wind. Tatau pē mo e kau ʻosi ka pau leva ke package fakataha, ʻai ha proposal. Ke sio mai ʻū fonua ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau paʻanga, ke te nau loto ki ai pe ʻikai. ʻA ia ko e ngaahi step ia hoko atu, ka ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi atu ia naʻa fakahoko atu, ko e paʻanga ʻoku pau ia ʻosi maau nautolu ke nau hoko atu e ngāue. Mālō Sea. Mālō, Palēmia. ʻIo, Hōnapu Fā. Talamai ʻe he Feituʻuna Sea ke pehē ki he Palēmia mo e houʻeiki mēmipa ʻo e kōmiti kakato, ka ʻoatu pē ko e kiʻi fehuʻi fakalūkufua Sea ki he ʻEiki Palēmia, ko hono ʻuhinga ko e fatongia mamafa ko eni. ʻE Sea, ko e paʻanga lahi ʻoku meʻa mai ʻe he ʻEiki Palēmia ʻi he tokoni ko eni ko ē he climate change. Ko e kole motuʻa ni ia pe ʻoku ʻi ai koā ha fokotuʻutuʻu pe palani ʻi he kahaʻu ko hono ʻuhinga ke fakaleleiʻi ʻa e ngaahi fosoa ko eni ʻa e uesia ke māʻolunga ange. Ko e kiʻi fakatātā pē ʻEiki Sea. Ko e kāinga ko eni Pātangata, ko e foʻi hala ko ē ki loto taha pē, pea tuʻu ʻi matātahi. Ko e taimi ko ē naʻe lele mai ai e kiʻi kāinga ke nau hola mai ko ē ke ō ki moʻunga, haʻaki mai he tsunami ia maka fokotuʻutuʻu he hala puleʻanga. Pea nau foki pē ʻo toe nofo honau fale, he ʻū tēpile ke kiʻi māʻolunga. ʻOku ou kole pē au kapau pehē pē, he kapau te u toe kole ke langa ha hala foʻou ʻi mui, ke takai mai loloa, ko ʻenau kole mai nautolu pe lava fakamāʻolunga e fosoa. ʻUhinga pē au ʻEiki Palēmia pe ʻoku ʻi ai koā ha, ko hono ʻuhinga ka nau hao pē ki loto. ʻI he kahaʻu, ko e kiʻi ʻuluaki fehuʻi pē ia, pe ʻalu taha taha pē. Kiʻi tokoni atu. Kiʻi tokoni atu pē, ʻoku moʻoni pē ko e palopalema foki ʻa e meʻa ʻoku meʻa ki ai ko e toe laku mai maka. Foʻi mōtolo ko eni ko ē, ʻa eni ko ē tau atu meʻa ki houʻeiki ko ē, naʻe ʻai ko ē ʻi Haʻapai e palasi. Sima pē foki, hokalo sima pē. Pea kapau ʻe ʻalu ke māʻolunga. ʻIkai ke toe laku mai e meʻa ka ko e maka ia ko hono natula pē ena ʻoʻona, ʻoku tatau pē mo e hala sopu, ko ʻene mālohi pē laku mai maka ia ki loto hala pea toe. Ka ko e kiʻi poupou atu ke fakafofonga, ke fakakaukauʻi ha meʻa te nau ʻai ke fakaholo sima. Uo sima. Mālō. Meʻa mai Palēmia ke siʻi kole ʻa e fakafofonga Tongatapu 4. Ko e, ʻoku ou fai e talanoa ʻi ko e ʻuhinga ke fakalelei. He ʻosi ko e ʻa e tsunami, naʻe uesia e konga lahi, tau pehē pē fosoa ko eni ʻi tahi. ʻE kau ai hono ko e ʻalea ʻi taimi ni pe lava hiki ake ha mita ʻe 1, pe ko e 0.8 ki he mita ʻe 1. ʻA e māʻolunga ko e fosoa. Pea mo fakalelei, rehabilitate ʻa e ʻū maka ʻe niʻihi ʻoku homu ʻo tō ke fakalelei. ʻA ia ʻoku kau pē hono ʻalea ʻi Sea mahino pē, ʻa e toe fiemaʻu ke fakalelei, ke fefeka ange, mo toe fiemaʻu ke toe kiʻi tahataha ake ki ʻolunga, ke mātuʻaki ha peau ʻoku toe lalahi ange. Mālō Sea. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEiki Sea, mahino pē ko e motuʻa ni ko e faʻahinga ngāue lalahi pē eni heʻikai ke hangē ha ʻuhila ʻo kamosi pē pea moʻui pea tāmateʻi. Koloa pē ʻe mahino ʻoku toka e palani ʻa e puleʻanga pea ʻoku fakamālō atu ʻEiki Palēmia, ko e kiʻi fakaʻosi pē Sea. ʻOku ou kole pē au ko hono ʻuhinga ko e palani ngāue pe ʻoku ʻi ai ha fokotuʻutuʻu ʻe Palēmia ha niʻihi te mau lava fetuʻutaki ki ai ʻi hono ngaahi maama sola ʻoku maumau. Mahalo ʻoku aʻu ia peseti ʻe 70 e ngaahi maama sola ʻoku maumau. ʻIkai ke mahino kia mautolu ko hai nai te mau fetuʻutaki ki ai. ʻOhovale pē ia kuo ulo e fakamaama ni, ngaahi pē niʻihi e kakai. ʻA ia kapau ʻoku nau ngaahi pē nautolu ʻo moʻui ʻoku ou tui pē mahalo te falala ange puleʻanga, naʻa ʻoku ʻi ai ha niʻihi. Mo e kole pē ia ʻEiki Sea, ko e ngaahi tokoni ko eni ʻi he tangikē vai mo e maama sola ʻe hounga ʻaupito, ʻaupito. Kapau ʻe ʻi ai ha ʻinasi pau fakavāhenga, he ʻi ai maʻu pē ʻa e fiemaʻu vivili he vāhenga kotoa pē. ʻE hounga kapau te mau lave ai ʻEiki Sea ka ko e kole pē ia ʻEiki Palēmia he palani ngāue pe ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻe kahaʻu te mau lava fetuʻutaki ai ki he ngaahi maama sola ʻoku maumau. Mālō Sea. Mālō Sea. ʻOku mahino pē motuʻa ni, ʻoku pē motuʻa ni, ke palopalema pē, ko e kiʻi fakakaukau ki he ngaahi maama sola ni ʻoku mate. ʻA ia ko e palopalema ʻuluaki ʻoku fakahoko mai, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha spare part ki ai. ʻA ia pe ko e ʻosi pō ʻuhila, pe ko e meʻa pē, pau ke ʻota mai. Ka mo e ua pē, moʻoni pē, tau pē ke ʻi ai ha founga pau ʻa e fetuʻutaki, ē? ʻA ia ko e mahino ʻaupito meʻa ko e fakafofonga. Pea fakatalanoa e Potungāue, ke fai ange ha sio ki he communication, ke ʻuhinga, ke fai ha fetuʻutaki, pe ko hai, pau ke identify mai mo pe ko ha taha mei he ʻōfisi e kau fakafofonga, ko e ʻuhinga ke fai ha fetuʻutaki, mo pē toki lelei ange fetuʻutaki, ke lava fai ha ngāue ki ai, ʻo kapau maʻu ai konga ko ia, ʻi he taimi ko ia Sea. ʻOku ou fakamālō e fokotuʻu ko ia ke fakalelei ia, mālō. Fokotuʻu ka poupou. Poupou. Mālō. Mau kiʻi malanga. Meʻa mai, ʻEiki Nōpele. Sea. Naʻa ku fokotuʻu hake ke fakavaʻa atu, ko e poupou, ka poupou ia. ʻE ʻi lalo, Haʻapai Taʻataʻatolu. ʻEiki Nōpele. ʻAi au pē ʻai ia. Meʻa mai Nōpele, meʻa mai Nōpele Hua. Sea. Ko e meʻa ʻoku fai ki ai e fakavaʻa Sea. Koeʻuhi ko e Potungāue ko eni mahalo ko e Potungāue lahi taha eni ʻoku ne maʻu e fakapaʻanga ko ē ki he tokoni. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga au ki ai, ʻoku ou tokanga ki he foreshore. Kātaki pē tōmui mai pea naʻe ʻosi fakafemeʻaʻaki ki ai pe ʻikai. Ko ʻEua, mahalo naʻe fakamalanga pē ki ai ʻa e 11. Ko e fuoloa ange hono toloi, ko e lahi ange e kau pekia ko ē ʻe ʻave he tahi. ʻIkai ke ʻi ai ha fatongia e kakai ki ai. Pea heʻikai ke tali matangi. Sea, kiʻi tokoni. Tali pē Fetuʻuna, tokoni mai e. ʻOsi ke faʻitoka ko ʻOnua ki ʻolunga pea kuo ʻosi ngāueʻaki ʻi ʻOnua. Mālō Sea. ʻOku ou lave ia meʻa ʻoku meʻa mai ki ai ʻa e hiki. Ka ko e mātuʻa ko ē ʻi lalo, ʻe ʻosi hono ʻave. Ko e niʻihi ko ē naʻe maumau honau ngaahi fale tuku kapau ko e ʻuhinga ki he kau pekia. Ko e kau pekia pē. Naʻe ʻosi kole pē ia ki he kāinga ke nau takitaha ʻave hono fāmili ki ʻolunga maau. ʻOsi maau fatongia e puleʻanga Sea. Mālō. Sea. Ko e puleʻanga naʻa nau hanga fekau ke ʻave mātuʻa, hūfanga he fakatapu, ki he feituʻu ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fili ia ʻa e mātuʻa. Ka ko e ʻuhinga e tokanga ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai e kakai ia naʻe ʻauhia. Kei ʻi ai pē malaʻe ia, ko e ʻilo pē meʻa ʻi he tokotaha ko ē naʻe tokoni mai pe ʻikai. Ka ko e ʻuhinga e tokanga atu, he ʻoku kei ʻi ai pē kakai ia ʻoku ʻi ai. Ka ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku ʻi ai Sea. Pea ko e hala ko ē pea mei ʻOhonua ko ē ki Tufu, ʻoku lele he ʻoneʻone. Ko e meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga. He ko e ʻū ʻapi ko ē naʻe ʻi ai, ʻosi ia hono ʻave. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ki ai e tokanga. Ko e ʻuluaki ia. ʻOku fai e tokanga ʻe Sea ki he hala hola ko eni ko ē ʻi Nukuʻalofa ni. Ko e tau heni, ʻoku ʻikai ke tau heni pē koeʻuhi ko fē feituʻu te aʻu ki ai. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ko ē ki ai he ʻaho ni, ko e hala hola ko ē pea mei Nukuʻalofa ni. Mei Pātangata hē ki Sopu. Ko pea pē. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi hala mei Hihifo. Ka ko e ʻuhinga pehē ʻoku fai atu ki ai e tokanga Sea. Ko e tali ko ē ʻoku ʻomai, moʻoni, ka ko e ʻuhinga pē ʻe fai fakakū ʻa e ngāue ko ia. ʻOku ke meaʻi pē, mei he meʻaʻanga ko eni Tama Pilinisi mei Lapaha, ʻo lele mei ai ki Kolonga. ʻOku ʻosi aʻu mai hala ia, he vahaʻa ko ia ki he hala puleʻanga. ʻOsi aʻu mai ki ai, ʻikai ke pehē ia ke mita ʻe taha. ʻOsi tātā mai pē au ia ʻi he hala puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku fai ki ai ko ē ʻa e tokanga Sea. Ka ko e, pea mei Lapaha, ʻe fetuʻu ko ē, hūfanga he fakatapu naʻe ko ē, ʻa e meʻa ʻa e Tama Pilinisi ʻa Fonuatanu. Ko ʻene ngaungaue pē tahi ia, ʻo kau ai mo Talasiu. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fai atu ki ai e fakahohaʻa Sea, he ko e fakatamaki eni ʻa e fakanatula ʻoku lolotonga hoko pē ia, ʻi he taimi ni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fai atu ki ai e tokanga, pea ʻoku meʻa mai pē puleʻanga ia ʻoku faingofua pē. Ka ʻoku nau meʻa foki nautolu ʻi Nukuʻalofa ni. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku fai atu ki ai e fakahohaʻa, he koeʻuhi ko e foʻi meʻa ko ē ʻi hangē ko ʻEua. Ko e meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga, he ʻoku teʻeki ai ha foreshore ia he feituʻu ko eni ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa e tana, ʻa e tukuʻanga lolo Sea. Ko e kau mo ia he palopalema, tuku kehe malaʻe. Pea ko e taku tō mai ko ē ki heni ke fakalūkufua ʻa e fakamatala Sea. ʻOku ʻosi ʻi ai e konga, ngaahi konga lahi Hahake. Lahi mo e ngaahi konga lahi ʻi he foreshore naʻe maumauʻi. Ko e meʻa ia ʻa ia ʻoku fai ki ai e hohaʻa Sea. Pea kapau te tau lave, ko e tokoni lahi taha foki ko eni ko ē ki he meʻa ko eni ko ē ki he ʻuila ʻe Sea. Mo e meʻa ko eni ko ē ke tau ʻalu ko ē ki he maʻuʻanga ivi foʻou. Ko e potungāue eni ʻoku nau hanga ʻo fakapaʻanga lahi taha. Mo e tokoni lahi taha ko ē ʻa māmani ko ē ʻoku fai ki ai. Kapau ko e ʻuhinga ʻEiki Sea ke tau mānava ha ʻea maʻa, pea ʻai ke mahino ki he kakai ko e meʻa moʻui lelei, pe ko e ʻuhinga ke tau liliu ki tahi, pe ko e laʻā, pe ko e matangi. Ko e ʻū meʻa kātoa ko ē ʻEiki Sea ʻoku taʻetotongi ia. Pea ʻofa Sihova. Pea ko ʻetau sio ko ē ki ai, ko e sola eni, mekauate ʻe fiha kuo ʻosi fokotuʻu ʻi Tonga ni. Ko e fehuʻi atu, ʻoku holo e ʻuhila? Ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ko ē, pe ko ʻetau fakalakalaka ki he moʻui lelei, pe ko ʻetau fakalakalaka ki he fakaʻekonōmika. Ko e meʻa Sea, ʻa ia ʻoku fai pē ʻa e tokanga Sea, he ko e faʻahinga fakatamaki eni ia fakanatula, ʻoku ʻikai ke puleʻi ia ha taha. Ko e meʻa ʻoku fai pē ʻa e tokanga Sea. He ko e potungāue eni ʻoku lahi taha hū mai ʻa e tokoni. Pea ko e pē ke fehuʻi ange ki he ʻEiki Minisitā. Kātaki pē ʻEiki Minisitā, naʻe ʻi ai foki ʻa e paʻanga naʻe toʻo ʻi he potungāue ko eni ke invest mahalo pe ko e trust pe ko e hā. Ka ko e fehuʻi atu pē ʻaku ia, pe ko e hā hono tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he ʻaho ni. Ka ko e konga ko ē ki he palopalema ko ē fonua, ʻai ke mahino ki he fonua, pe ko ʻetau huʻu ki fē. Tau huʻu ki he moʻui lelei, pe ko ʻetau huʻu ki he fakaʻekonōmika. Koeʻuhi ke fai mai ha tali Sea, koeʻuhi ka toki hoko atu ʻa e fakahoha, naʻa ko ē kuo ʻosi kava kotoa pē ʻū meʻa ia. Kasi muʻa ke fai mai tali, ke tau fanongo. Mālō Sea. Ke mai. Sea, ʻoku lava pē foki ʻo ʻai ʻo ke sai ki he moʻui lelei, pea toe sai pē ki he fakaʻekonōmika. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe fai foki e fakafemeʻaʻaki ai e fale ni, ki he ʻai ko eni e lolo, pea mo e ngāueʻaki ko eni ʻa e holo, ʻa e renewable, pea ʻai ʻoku tau peseti foki, 80 pē 20 ʻa e renewable he taimi ni, pea ʻoku tau feinga ha foʻi 50 ke aʻu ki he 70, ki he 2025. ʻA ia ko e hangē naʻa ku lau ko ē ʻanenai, ʻoku ʻi ai e 4 miliona mai mei he EU. Taimi ko ē fokotuʻu ai ʻetau ʻū sola mo e uini ko eni Hahake, ke lava upgrade e grid, ke ne lava tufaki mai ʻa e ivi ko ia he ʻoku lahi ange ia mei he ivi naʻa tau palani ki ai kimuʻa. He ko e ngaahi naʻa tau palani foki tautolu kimuʻa ki he lēvolo ko ē, ka ko eni kuo tau lahi ange ngāueʻaki e ʻuhila. Pau pau ke upgrade ʻaki leva ʻa e paʻanga ʻe 4 miliona ko eni ʻoku ʻomai ko eni, ke lava aʻu mai ki Nukuʻalofa ni mo aʻu tufaki lelei ʻa e ʻuhila ko ia. Ko e trust fund, ʻa ia naʻa ku lau atu pē ki ai ʻanenai, ʻoku ʻi ai ʻa e 2 miliona mei he ADB, pea ʻoku ʻi ai mo e 12 miliona mei Nuʻusila. Kau heni ʻa e ʻū tangikē vai, mo e ʻū meʻa pehē, ko e ʻuhinga pē ke tokoni kapau ʻe fuʻu lahi e laʻalaʻā, ʻoku lava ʻo ʻai tangikē vai, pea ʻoku ou tui ʻoku meʻa ʻi he konga ʻia moutolu, ʻoku ʻiloa naʻe tender ʻa e ngāue ke ʻai ha foʻi tuʻuʻanga tangikē vai ʻe 1000 tupu. Pea kuo ʻosi fai ngāue ki ai, ko e ʻuhinga pē ke lava ʻa e ʻū tuʻuʻanga vai ko ia ke ʻalu atu e ʻū tangikē vai. ʻE fakatatau pē eni ki he ngaahi kole ʻoku ʻomai mo e ngaahi criteria pe ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e Potungāue ʻo sio pe ko hai ʻoku tonu ke ʻoange ki ai ʻa e tangikē ko ia fakatatau ki heʻenau tuʻunga fakaʻekonōmika mo e ala meʻa pehē. Pea hangē ko e naʻa ku lau ki ai ʻanenai Sea ki he foreshore, ʻosi fai talanoa kau ʻa Siapani ke toe kiʻi hiki ʻa e foreshore ko ē ʻi Kolo, ko e ngāue pē ko ē naʻe kiʻi uesia he tsunami. Ko e meʻa ko ē ki Hahake, moʻoni pē ʻe tonu ke fai sio ki ai fakakakato ua meʻa, ka ko e taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa e technical mo e feasibility study ko eni naʻe fai ADB, ʻa naʻa nau fili mei ko e tamai ko e konga ē ʻoku tuʻu lavea ngofua taha, tau kamata ai, pea tau toki hokohoko atu. ʻA ia ko e ʻēlia kehe ʻe ua, ko ē naʻe fai e sio ki ai, toe hoko atu e sio ki ai, ko Hihifo pea mo Haʻapai, ē? Ko e ʻuhinga pē, mahino atu pē Hihifo ia, kai mai he vai ki loto, ka ko e sio ni pe ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻe fai ke ʻaonga ke ʻalu ʻo taʻofi ʻaki e vai, tatau pē pea mo e sio ko ē ki Haʻapai. Mahuʻinga ʻaupito pē ngaahi ngāue pehē ni ke fai e founga, ke fakapapauʻi pē fai EIA, mo e ʻū ala meʻa pehē, ko e fiemaʻu fakalao pē ia, ko e ʻuhinga ke fakakakato ia ka toki hoko atu e ʻū ngāue. ʻOku ou tui pē naʻa ku tokoni atu ia ki he meʻa naʻe toka ki ai ʻa Nōpele. Mālō. Sea, kātaki muʻa ke ʻai pē kiʻi foʻi fehuʻi fakaʻosi ko eni. Ko e ʻuhi ko ʻeku fanongo pē ki he meʻa ko e ʻikinōpele ko ē ʻe ua, ʻa e mafatukituki ko ē maluʻi hoku vahefonua. Ko e tuʻu foki eni Sea, ʻoku tui pē kuo liliu e halanga e afā, ʻe patō maʻu pē ia ʻi ʻEua mei taimi kotoa. Ko e peau lalahi ʻe patō pē ai. Ko e kole pē ko eni ki he Palēmia kae pehē ki he Minisitā ko eni ʻo Foreign Affairs. Minisitā ki muli. Naʻe kamata mai foki ʻema ngāue ke ʻi ai foki, ke ʻi ai e sister city ʻo ʻEua mo Siaina. Pea ko e kole pē eni ia Sea ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi taimi piliote ia ke fai ai ha ngāue ke maluʻi hangē ko e foreshore mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e hala lele mei lalo ki ʻolunga, he ko e kolo tuʻu lavengofua taha ko Tufuvai pea mo ʻOhonua. Pea ko e kole pē ia muʻa ʻe Palēmia kae ʻumaʻā Minisitā ko ē ki he Foreign Affairs. Kapau ʻoku tuai ʻa e meʻa ia ko eni mei he EU mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e kole ʻaku ia, pe fēfē muʻa ke tau ngāue ʻa tautolu ia naʻa vave ange mai e sister city mo ha tokoni. He koeʻuhi ko e meʻa tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Sea, peesi fiha eni ʻetau patiseti, Sea, kātaki. Naʻa ku fakaongo ko haʻane fehuʻi, ka ko ʻene kole. Sea, koeʻuhi foki ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi ko e ngaahi. Sea, mai ke Palēmia. Ko e meʻa eni ia ʻoku ʻikai ke fiha ʻene fekauʻaki mo e kapau ko e kole sister city ia. Ko e ʻikai ke kau, kapau ko ʻene ʻai mai ke evacuation road, ʻosi ʻi ai e foʻi hala ʻi Tufu. Ko e foʻi hala mo e hala tahi ʻoku kei fakakaukau, he tuʻu lavengofua ia Sea. ʻOku kei fakakaukau lahi pe toe ʻai, pe toe vakai ha hala kehe. He tuʻu ia ʻi he feituʻu ʻe haʻu tonu ai ko ē ʻa e mate. Ka ʻosi ʻi ai e foʻi evacuation road ia ʻoku meʻa pē he fakafofonga. Ka ko e kapau ko ha talanoa sister city eni ia, toki vakai potungāue ko ia ke mo toki femeʻaʻaki ai ʻi he taimi ko ia. Mālō Sea. Sea, kātaki Sea, ko e ʻoatu pē kiʻi fiemaʻu ko ē. ʻEku fakahohaʻa. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi ai, ka ko e, ko e meʻa ʻi pē ko e taimi eni ʻo tātā. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi ai, ka ʻoku ʻasi he ʻa e ngaahi patiseti ia ki he ngaahi ngāue pehē, ka ʻoku hangē ko e lau ʻoku miss out e foʻi tāketi ia. Ka ko e ʻuhinga ē, kapau ʻoku ʻikai ke ʻasi he pea te fai ʻa muʻa ha kole. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻasi he meʻa ko ē. Meʻa ko e Palēmia, ka moʻoni e Palēmia ne fakatonutonu ʻanenai. ʻOku tonu hoʻo kole, ka ʻoku hala e taimi ko ē fai e kole. ʻA ia ko e foʻi ʻēlia kehe eni, lolotonga ʻetau femeʻaʻaki he ʻākiteki, ʻe Meiteki. Ko ke kole mai, kole ha, hano ui katoa. Kole tuofefine, ngāue fakataha. Kolo Māhanga. ʻO, Kolo Māhanga, tā ko e Kolo Māhanga. Tā ko e anga foki ʻeku faka-Tonga foki ʻaku ia. Ko kole fefine, ē? Ka ko e Kolo Māhanga. Ko e ʻuhi pē foki Sea naʻe start ia ʻe. Ka ko e kole ki he feituʻu na, toki ʻai ha taimi ʻoku lahi e ʻū meʻa ʻoku tonu ke ʻomai he fokotuʻu. Hangē ko e fokotuʻu ko ē naʻe ʻai ʻe fika fā. ʻE fai hono review ʻa e fokotuʻu ko ia ʻetau foʻou. Ko e Sea, ko e tangi foki eni ʻe fai mei he ʻatē hangē ko e malanga ko ē ʻa ʻEiki Nōpele. Sai. Ko e kau mo e sino ia ʻo e kāinga he mole he meʻa ko eni. ʻAi hoʻo tangi he ʻatē ʻo fakahū fakalelei mai ke formal, ke meʻa ʻi he kakai fonua ʻo fakamātoato. Sea, tangi ʻatē, ʻo te ʻatē. Muʻa kole ke ʻave muʻa ki he puleʻanga Sea. Kole ki he feituʻu na. ʻOku ʻosi fanongo ki he puleʻanga ka ʻoku ʻikai ko e founga ni taimi ni te ke fai ki he kole. Ko ia. Sea, ʻoku ʻi ai e founga ia. Sister City. ʻOku ʻi ai e founga ia ke fai ki he Sister City. ʻOku fou ia ai. ʻOku ʻikai, ka meʻa mai pē muʻa ʻi he estimate. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau tali ʻe tautolu. ʻIo, Sister City ko ē mo Mele. Ē, pea fakafoufou pē. ʻE pau ke loto ki ai ʻa Mele. Pe ko fē kolo ki ai. ʻA ia, meaʻi pē fakafofonga. ʻAlu pē he process ko ia. Kae tuku mai ʻetau kiʻi patiseti ke fai kiʻi femeʻaʻaki ai. Mālō. Mālō. Fotu ka poupou, ē? Mālō Sea. Tuku atu pē ʻa e kole he ke pile. Sea, ko e kiʻi pē eni ʻe taha Sea, ko e kiʻi message pē mei motu. ʻE Sea, ko e tapu mo e feituʻu na, ko e kiʻi, ko motu foki ko Kauai, ʻUiha, Haʻafeva pea mo Nomuka ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi mīsini maʻuʻanga ivi pea mo e sola. ʻE Sea, pea naʻe ʻi ai e fakatamaki naʻe tō ʻi Haʻafeva ʻo vela ai ʻa e sola pea mo e mīsini. Ko e fetuʻutaki mai eni ʻa e tokotaha ʻoku ne ngāue ai, ʻosi moʻui kotoa e sola Sea, ʻuhinga ia ʻoku ou fakahohaʻa ki ai ke ʻoatu e fakamālō ki he puleʻanga, koeʻuhi ko e Pea ʻoku nau toe moʻui pea mo e mīsini ʻuhila, pea ʻoku ne palōmesi mai ʻe ʻave mīsini standby, ke lele mīsini ʻe taha standby mei Kauai pē ki Nomuka. ʻEiki Sea, ko e fakamālō ia mei he motuʻa ni, ʻa e fuʻu ngāue lahi, ʻoku ou ʻilo ko e paʻanga lahi kuo mole. Ka ʻoku fakamālō mai kāinga, nau text mai, fakahoko mai ʻoku nau fiefia. ʻOku pea poupou. Poupou atu, Sea, ke tau ke tali, ʻa e poupou ke tau ʻunu leva, ē? Sea. ʻUnu mei heni, ke ʻI kole fakatu pē. ʻIo. Meʻa mai Nōpele heni. Ka pē Sea, ka pē Feituʻuna. Ko e meʻa ʻoku fai ke fakakaukau ʻe Sea polokalama hono tolu ʻe Maʻunga Ivi. Ka ko e meʻa ʻoku ou kole ko ē he vahefonua ʻEua Sea. Naʻe fai pē kiʻi savea ia, kimuʻa ia he puleʻanga ko eni mo e puleʻanga ko ē kuo ʻosi. Ka ko e maʻuʻanga ivi ko ē ki ʻEua ʻEiki Sea ko e fakahoko pē ke ʻuhi ke meaʻi pē he puleʻanga. Ko e taimi ko ē, ko e kole ko eni, ko e kole pē lava he puleʻanga ke fokotuʻu muʻa ha wind turbine ʻe ua pe tolu ʻi ʻEua. He ko e savea ko ē naʻe maʻu ʻEiki Sea ʻoku pehē ni. Ko e noti ʻe ono, te ne lava leva ʻo fakalele ha ī ke ne fakalele ʻa e maʻuʻanga ivi ʻEiki Sea. Ko e savea ko ē ʻi Tonga ni, ʻoku ʻi ai halanga meʻa, halanga matangi ʻe ua, ʻoku noti ia ʻe fitu. ʻA ia ʻoku malava ʻaupito, ʻaupito ke ngāueʻaki. Ka ko e kole ki he puleʻanga pe ʻoku malava ʻe he ngaahi paʻanga tokoni ko eni ke ʻoange ha ngaahi ī pehē ki ʻEua. He koeʻuhi ko e savea ko eni, naʻe ʻosi fai ia pea mei ʻIulope he taʻu ia mahalo ʻe 10 tupu kimuʻa. Ka ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē he taimi ni, naʻe fiefia vahefonua ai he taimi ko ē naʻe meʻa ange ai ʻa e puleʻanga ʻo fokotuʻu ko eni ko ē ʻa e sola. Fiefia kinautolu ʻi he fakamatala ʻo pehē, ʻe holo e mahuʻinga ko ē ʻo e ʻuhila. Pea ʻosi ange ia, ʻoku ʻikai ke holo ia. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻe toe ʻomai ko eni e kole, ko e meʻa ʻe ua. Ko e hala fononga ko ē, ko e ʻuluaki kole, pe lava ke maʻu ange ha ngaahi ī ki ʻEua. Pe lava ke hanga ʻe ʻEua ʻo fakalele ʻenau ʻuhila, kapau ʻe lava e tokoni ko eni Sea. Ko e ʻuluaki ia e kole. Ko hono ua, ko e fetuʻutaki ko ē ʻa e kauvai ko ē ko ē Houma, pea mo e kauvai ʻOhonua. ʻOku tuʻu e uafu ki he kauvai ko ē ko ē ki Houma. Pea hala fakakavakava ia mei ai ki ʻOhonua. ʻOsi maumau ia. Ka ʻoku tuʻu e uafu ia ʻe faʻahi ko ē, ka ko e kakai tokolahi taha ko ē ko ē ʻo e vahefonua, ʻoku nau nofo nautolu ki he faʻahi ko eni ko ē, ʻa eni ko ē ki ʻOhonua. Ka ko hono maumau ko eni ko e maumau pē he taimi ko ē ʻoku tahi lahi ai, pea ʻoku hifo ai e vai ko ē pea mei moʻunga. Ka ko ʻene tuʻu ko ē, hangē ko ʻene tuʻu he taimi ni, ʻoku fakahifo e koloa ia hē, ʻo toki fononga ai ki he faʻahi ko ē taha ʻEiki Sea, ʻi he hala fakakavakava ka ʻoku maumau ia. ʻOku kau ia ʻi he ngaahi ʻE tali atu leva Sea, naʻe maʻu mai e 1 miliona mei Nuʻusila, ke fai ʻaki e ngāue ki he hala fakakavakava ko eni, ka ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ia ki he hala fakakavakava lahi ko ē naʻe lau ki loto ange. Ka ko e fiemaʻu eni ia hangē ko e meʻa ʻa e Nōpele, ke lava e fetuʻutaki ia. Ka ʻoku lolotonga lele pē foki e taimi ni mei he fanga kiʻi hala ko ē. Ka kuo ʻosi maʻu mai e paʻanga 1 miliona ke fai e ngāue ki he hala fakakavakava ko eni. Mālō Sea. Kapau ko e ʻuhinga ia Sea ke ʻoua ʻe fakahoko mai ai e leʻo ko ē kakai ke tala mai ko e 1 miliona eni. ʻOsi pē tali atu ʻene fehuʻi, ʻene meʻa mai ʻaki pea tala ia, ko e ʻikai ke ʻai noa e leʻo kakai. Ko e ʻuhinga ia ʻeku fehuʻi atu. ʻOku maʻu mai kiʻi sēniti ke tokonia ʻeta masiva, ke tokonia ai ʻeta hala fakakavakava. Ko e meʻa lelei ia ke te fiefia ha lava ha ngāue lelei pē, ʻofa mai ʻe ha fonua ʻe taha, ʻenau tax mai 1 miliona ke tokonia taua. ʻOku ʻikai ke houngaʻia mahalo e Feituʻuna ia, mālō. Kātaki fakamolemole pē ʻEiki Sea. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻeku fakahohaʻa. Ko e palopalema ko eni, ʻoku ʻikai ko ha toki palopalema. kapau ko e ʻuhinga ʻoku maʻu ha 1 miliona. Fakafetaʻi, kapau ʻe maʻu ai. Ka ko e meʻa ʻoku hoko ko ē ʻoku tuʻu mei ai pē ia he Palēmia. Ko e hala ʻoku loto ko ē ki ai ʻa e pule fonua ko ē ʻEua, ke lele hala ko eni ko ē ʻi ʻolunga ko ē, ke fetaulaki ʻa e taʻanga ko eni ko ē pea mo ʻOnua. Ka ko e ʻuhinga ʻeku fakahoha atu ʻaku ʻi lalo, he ko e hala ʻe ʻuhinga ʻaki he ʻaho ni. ʻOku tui ko e meʻa ko eni ʻoku fakahoha atu ke meʻa pē ia he Palēmia mo e puleʻanga. Ka ʻoku ʻikai ke u lave ki ʻolunga, he lau miliona lahi ia. Ko ia, naʻe ʻosi ʻene meʻa. Ka ko e 1 miliona ko ē ʻoku tala mai ko eni, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe lava ai ʻa e kiʻi hala fakakavakava ko ē ʻi lalo. Ka ko e ʻuhinga hono fakahoko atu, ke meaʻi pē he houʻeiki puleʻanga ʻa e ngaahi faingatāmaki ko ē ʻi he vahefonua. Naʻe kimuʻa ke ʻosi atu meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Ka mana mo tokanga pē mo tokanga ke fai fiemālie pē. Ka ko e ngaahi meʻa mo meʻa mālō. Ka ʻuhinga ke tuku ā. ʻIkai. Meʻa pē Feituʻuna ʻoku hangē pē ko e lotu. ʻIo. ʻIo, ka ko e talatala mahaki atu pē eni ki he Feituʻuna Sea. Mālō ʻaupito Sea, fai totonu ʻo Sea. Mālō ko e meʻa totonu mai fale. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻeku fakahoha atu, ʻoatu e faingataʻa ia, ka mo e fiemaʻu. Ko e fiemaʻu eni ʻa e vahefonua ke kole mai ha ngaahi ī. Koeʻuhi ko ʻenau ʻuhila. He naʻe ʻosi fai savea ke, pea ko e ʻuhinga hono fakahoko ki he puleʻanga. Ko e fakahoko atu pē, ko hono fakahoko ko e meʻa ia ʻa e puleʻanga. Pea ko e ʻuhinga ko eni hangē ko eni ko e kiʻi hala ko ē ʻa ʻeku fakahoko atu. Ko e hala ia ʻoku hala fononga he ʻaho ni. Ka ko e hala totonu ko ē ke fai mo hanga ʻe he puleʻanga ʻo ngaohi. Kapau ʻe meʻa mai ʻa e puleʻanga te nau ngaohi e hala fakakavakava ko ē ʻi ʻolunga. ʻOsi, ʻikai ke u toe hohaʻa au ki ha meʻa. Ka ʻoku ʻikai foki fai meʻa ʻaki ia. ʻEiki Nōpele, naʻe meʻa mai e Palēmia 1 miliona mei tuʻu. Ko e foʻi hala ʻi ʻolunga ʻoku feinga puleʻanga ke ngaohi, ka ko e paʻanga lahi ia. Fuʻu paʻanga lahi ia. Sea, lava pē ha kiʻi fehuʻi he houʻeiki Nōpele. ʻOfa mai ia muʻa, Sea. Fakaʻapaʻapa tautolu. Maka fehuʻi pē he puleʻanga. Ka fai mo feinga ke ʻosi ka tau tuku, he meʻa ʻi ko au ʻoku hela ia lahi taha. Sea, ʻa ia ko e meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu atu Sea, ʻosi fakahoko mai he puleʻanga ʻe hoko. Ko ia, ʻEiki Nōpele. Mālō Sea. Ka siʻi fakapoupou he lahi pē ʻū meʻa ē ke ʻoatu. Ko hono pē ʻoku mou aʻu ki he ongosia. Ko e ongosia ko eni ka nau ongosia au ki feituʻu ʻe taha. ʻAi, ko e ongosia, ʻoku fiefia haʻo meʻa mai. Ko e ʻuhinga pē ia ʻoku ou fakahoha ki ai, he meʻa mai ʻe Palēmia ia, ʻe hiki meʻa ai ki Haʻapai. Ko e ʻuhinga ia ʻeku fakahoha. ʻIkai ʻoku ou fiefia au he meʻa atu. He ko e foʻi taula naʻa ta faʻa ngāue ki muʻa. Ko e fiemaʻu eni kakai. ʻOku ʻikai ko ha lī taula Sea. Sea, ʻoua te ke fakalele ue. Sea, ko e ʻave pē ʻosi ʻeku meʻa naʻa ku teuteu ke fai hoʻo ngāue Sea. Teuteu au ke fakakole meʻa vahefonua ta mai ko ē ko e lī taula. Mole ke mamaʻo. Ko e tokanga pē au ki he vahefonua, ko e lahi ʻenau fiemaʻu. Ka ʻoku ou pehē ko e faingamālie eni, ko e hala paʻanga eni, fai mai e tokoni ko ia. Ke ʻoatu ʻa ʻEua. ʻE Palēmia, kiʻi meʻa mai angē ki he windmill. Ko e kiʻi savea ko eni ʻoku meʻa ki ai Nōpele. ʻIo, ko e. ʻAi tuʻu e kahaʻu. ʻA e ʻuhinga pē hoʻo lau naʻe fai study, ʻEua study Haʻapai. Ke sio pe ʻoku ma feʻunga ʻa Havili ke tuʻu ai ha ngaahi wind farm mo meʻa, ē. ʻA ia ka ko e hoko atu leva foki ia, Sea, ko e hangē pē ko e meʻa ʻa e fakafofonga. Ko e hangē pē ha komisi, ka switch pē ko e light pea moʻui. Pea ʻoku fai talanoa ki he kau touna, tatau pē mo e hala fakakava ʻi ʻolunga, hangē pē ko ʻeku lau ʻanenai. Ko e mālō eni ʻoku maʻu e kiʻi 1 miliona ko eni, ke fai ha ngāue ki he hala fakakava ʻi lalo. Ke fai e talanoa ē ko e, he ʻikai ke nau tafoki pē nautolu ʻo ʻomai ha 10 pe 20 miliona. Pau ke process ia, pau ke forward. Tatau pē ʻa e hala fakakava ko ia, pea mo e fakakaukau ki ha windmill, ē Sea. Ko e anga pē ʻa e fakatalanoa atu, ke founga pē, ʻoku ou tui naʻa ku meʻa pē he Nōpele, he He naʻe ʻi minisitā pē. ʻA e founga ko ē faʻu pē ke tau talanoa mo Nuʻusila, ʻAositelēlia, pe ko e World Bank, tau ʻoatu e ngaahi study, tau sio ai pe ko e hā e toe meʻa ʻoku fiemaʻu. Kapau leva ʻoku pehē, toki lava leva ʻo confirm mai funding, fai leva e ngāue. Mālō Sea. Mālō. Sea. Kiʻi miniti pē taha, ko e ʻilo meʻa ʻoku ke tuʻu tāmaki ʻe te ka sai pē. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai Sea. ʻEiki Lopele, ʻEua. Uafu. Meʻa mai e Feituʻuna ʻoku ou fiefia. Te ʻata mite ko fulu. ʻOku ou tokanga ʻaupito au ko e meʻa mai ʻoku ke ongosia. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. ʻOku ou tokanga atu leva ki ai. Ko e uafu, ʻEiki Palēmia. Hala fakakavakava, pea mo e ʻuhila. Fai kiʻi meʻa pē tolu. Kiʻi meʻa siʻisiʻi pē tolu. Ko faingofua pē hanga ʻe ʻEiki Palēmia mo e Kapineti ʻoku maha paʻanga. He naʻe ʻi ai pē taimi naʻe pehē ke tanu e hala, pea nō e puleʻanga, ʻoku ʻikai ko Tonga taha eni, taimi naʻe feʻunga mo e 70 miliona. ʻOku malava pē ke fai e ʻū meʻa ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē fakahoko kia nautolu, ke nau toki kumi ʻe nautolu ia pe ko e hā e founga. He kapau ʻoku ʻikai ke nau lava, mou pehē mai ka pehē atu ha kakai te nau lava. Ko e anga ia, ʻe fakahohaʻa Sea. Ka fai tokaʻi, koeʻuhi ko e ngāue ia ʻanautolu. Ko e mau ngāue ʻamautolu, ko e ʻatu e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he kakai. Ka ko ia pē ia ʻEiki Palēmia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke fai ha faingataʻaʻia, ʻikai. Ko e ʻoatu pē eni ia ʻa e fiemaʻu. Ko e meʻa ko homau fatongia ia. Ka ko ia Sea, ʻoku ou ongoʻi pē talu ena hoʻo fakaongosia mei ʻaneuhu ka ʻalu eni ki he poʻuli. Kae hoko atu ʻa hoʻo fai fatongia, ʻoku lahi pē ʻū meʻa ia ke ʻoatu ka kuo. Sai, meʻa pē Feituʻuna, ʻoku ʻikai ke u ongosia au. Ko e foki ko e loto vaivai, ko e pehē mai pē ko e ongosia, mate he ʻofa atu. Ko e ʻuhinga ia. ʻOku ou ʻofa atu ki he Feituʻuna. Sai, toe fakavaivai ange e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu. Mālō Sea. Kiʻi hao atu pē muʻa Sea he miniti pē taha. Tapu mo e Feituʻuna Sea, tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Sea, ʻoku ou tuʻu atu Sea, koeʻuhi ko ʻeku ʻiloʻi ʻoku lolotonga lele māfana e ngāue ki he ngaahi sola ko ia ʻi he ongo Niua. Koeʻuhi ko e polokalama tolu ko eni ʻoku ʻasi ai ko e maʻuʻanga ivi. ʻIkai ke u toe talanoa fika au ia Sea he patiseti. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga au ki ai, ʻoku lolotonga fakahoko e ngāue ko ia ʻi Niuatoputapu. ʻOku ʻi ai nai ha taimi pau, ʻe talu e tala ʻe huufi e sola he taʻu kuo ʻosi, ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. ʻOku ʻi ai nai ha taimi pau, fakapapauʻi mai ai ʻe Maʻuʻanga Ivi, ko e potungāue ko eni ʻe huufi ai e maʻuʻanga sola ko ia ʻa Niuatoputapu. Fēfē nai ʻa Niuafoʻou? Ko e fehuʻi Sea, fēfē nai ʻa Niuafoʻou? Ka lava Niuatoputapu, ʻoku ʻi ai nai ha polokalama ʻe hoko ki Niuafoʻou? Ko hono ʻuhinga ke fanongo mai e kāinga he ko ʻene tuʻu ko eni nau ʻuna loto kotoa mai kinautolu. ʻOku Haʻapai ena kuo ʻosi maau mālie. Ka ko e ʻuhinga e fakahohaʻa e motuʻa ni Sea. Ka ko hono ua pē, mau fakaʻamu pē Sea, ka ʻiloange ʻoku hoko ʻa e kuo lava tuʻu e sola ko ia ʻa Niua. Mau fakaʻamu pē ke mau piki mai pē ki he kautaha ʻuhila ʻa Tonga ni ke mau fakamalumalu kotoa mai pē ki ai. Koeʻuhi ka ʻiloange ʻoku kiʻi maumau, pea puna ange pē ha taha mei heni ki ai ʻo fai e ngāue ko ia. Ke kau mo ia he ngaahi meʻa te nau tokangaʻi ange ʻo sēvesi ange mei heni. Sea, ko e fehuʻi ia e motuʻa ni ki he ʻEiki Minisitā ko ia e potungāue ko eni Sea, mālō. Mālō, mālō. ʻEiki Palēmia. Mālō Sea, tapu mo e Feituʻuna, tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Ko e ʻai e huufi ʻa e sola ko eni ʻa Niuatoputapu, Sea, ʻi he fai ko eni e show ʻi Niuatoputapu. Pea ko Niuafoʻou leva ʻe kamata ʻa e taʻu kahaʻu ʻo huufi leva ai ʻenau sola ʻi he kamataʻanga. Vakai, tolu pē ki Fēpueli, ka ko e tuʻu e taimi ni. Ko e faka, e project ko eni Sea, ʻoku ou tui pē ʻoku totonu ke, ʻe pē ke, ʻe ʻoku mou mahuʻinga pē ke mahino ʻa e mahuʻinga ko eni ʻo e ongo motu ko eni. ʻOku fiha mo e 8 miliona e project sola ko eni ki he ongo motu Sea. Mālō. Mālō. Fotoka poupou. Mālō. Ko e anti-corruption ʻe houʻeiki ʻo e fakaʻosi ia. Ko e meʻa foʻou eni, ē? ʻEiki Sea, tapu mo e Feituʻuna, ʻio, tau meʻa mai. Pāsia ne pō. ʻIo, fotoka poupou. Poupou, Sea, mālō. Tali ia, ē? Houʻeiki, te u fakamāʻopoʻopo atu kimuʻa pea u fakaʻosi ʻeku fatongia, Ka ʻoku ou fakamālō atu ki heʻene lava ʻetau ngāue ko ē. ʻEiki Palēmia, ʻi he ʻosi pē eni ʻetau pāloti, naʻe fokotuʻu fakatonutonu naʻe ʻomai he kōmiti paʻanga. Puleʻanga, mou tokoni mai ki he motuʻa ni, naʻe kau fakataha pē hono alea ʻi heni. Hā e tuʻunga te tau ʻi ai ʻe Minisitā Paʻanga, tali pē mo ia, ka tau pāloti. Tapu ʻEiki Sea, tapu ʻEiki Sea pea mo e kōmiti kakato. Sea, naʻe ʻosi tali eni ia ʻe he kōmiti kakato e tali e fokotuʻu ko ē ke fai fakatonutonu kātoa. ʻA ia ko e tali e patiseti, ʻosi tali. ʻE Fakafofonga, ke meʻa pē he kuo ʻosi hiki pē ʻe au ia fakamolemole. Ko e tali pē ʻa hano fakalea. Fakatokangaʻi pē, ka ko e ʻai eni ke tau fakapapauʻi pau ʻaupito. Ko ia, ko ia, Sea, ʻa ia ko e tali pē mo e fakatonutonu ko ē, ʻa ia ʻohake. Tali fakatonutonu, sai. ʻA ia ko e fokotuʻu ko ē ke hiki ko ē 70,000, houʻeiki naʻe ʻave ko ē kōmiti pea ʻoku nau ʻomai naʻe ʻohake Fakafofonga Tokofā, ʻa ia ʻoku tolo ia atu ki he taʻu foʻou, ʻe fai leva e talanoa pea mo e puleʻanga, ke fai hano review, vakaiʻi, pea makatuʻunga mei ai, ʻa e tuʻunga ʻe toki ai, ʻa e fokotuʻu ko eni, ʻa e Tongatapu 4. ʻA ia ko e pāloti te u fai, te u pāloti e palani ko ē ʻa ʻAtita, ē? Tali e palani ʻa ʻAtita mo ʻenau fokotuʻu naʻe ʻomai. Kalake? Kiʻi fakamolemole, ko e kiʻi ʻoku moʻoni ʻaupito pē Kalake, naʻa ku kau he kōmiti ko ia. Pea kiʻi foʻi kupu he lao, ʻi he, ʻa ia ʻoku fakatonutonu e kupu ko eni, ki he foʻi lea ko ē kuo pau. ʻE Minisitā, ʻe Sea, ʻa ia ko e foʻi lea, ko e kuo pau, ʻa ia ko hono fakapālangi, ko e may. Fulihi, tapu mo e feituʻu na, fulihi pē, ko ena ʻosi ʻoatu ia, naʻe may kimuʻa, ko e fakatonutonu ena ke ʻai ke shall. Shall. Ko ia. Tonu, mālō. ʻI he fakapālangi, ē? Ok. Sai pē. ʻA ia, pau pē, ʻe Minisitā Paʻanga, sai pē, pē fakatonutonu ia. Ko e fakatokangaʻi ia, ko e ke ha liliu ia, ʻi tatau. Sai, mālō. Te tau pāloti leva houʻeiki, ē? Ko ia ʻoku loto ke ne tali ʻa e palani mo e fokotuʻu ʻa e ʻAtita, fakaloto ki ai, hiki nima. Sio atu ʻAtita Tafei Puloka, ʻUluaki Langafasi, Pātini Tapueluelu, ʻAisake Valueke, Taniela Likuifo Mālohi, mo Ivosa Laitufula Fitaka, ʻEiki Minisitā Ngāue Lalahi, Minisitā Moʻui, Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Palēmia, Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā Fakatauange, Minisitā ki Muli, Paea Taione, Matau Mefehui, ʻIsalini Hainesi, Pilinisi Kalanivalu Kotofi, ʻEiki Nōpele Nuku, ʻEiki Nōpele Tuihaʻangana. Loto kotoa ki he houʻeiki ko eni ʻe toko 19. Sai, houʻeiki, ʻikai ke toe fai atu e pāloti, mou loto laumālie kotoa pē ki ai, ē? Ko ia ʻoku loto ke tali. Ko e kiʻi kole pē taha, fakaʻosi. ʻIo, meʻa mai. Pe, ko e hā pē ke tuku ki he puleʻanga. Meʻa mai. Ko e kole pē ki he Minisitā Paʻanga. Hangē ko e ʻū ko ʻetau patiseti polokalama foki. ʻOku tau patiseti polokalama foki, pea ʻoku ou laveʻi mei he fika 10 ki he fika 22. Ko e halanga ʻalu ē ko ē ʻo e paʻanga ke fakapaʻanga ko ē ʻa e fonua. Ka ʻoku ou ʻeke pē ʻe au ia, ʻEiki Minisitā Paʻanga, pe lava ke tuku atu ha fika 23 pe ko ha fika 9, ke ʻai ha paʻanga ngāue, ke ʻalu ki he kau ngoue. ʻAlu hangatonu. He mahino ʻa e polokalama ē ko e fakapaʻanga ē meʻa ka ko e ʻuhinga atu ē Sea. Hangē ko e meʻa ko eni. Tokoni ki he ngaahi fakalakalaka sekitoa tāutaha. Sea, ko ʻeku kole pē ʻaku ia. Fakatautau pē, ko e ʻuhinga kuo ʻosi tali. Fakafoʻi vouti. Ko e ke u maʻu pau pē te tau toe foki ʻo liliu ʻa e meʻa. Ko e pē naʻa fakamalala mai feituʻu na, ko e ka tau hoko atu. Ko e pē. Mālō ʻaupito, ko e ʻuhinga pē ʻeku ʻohake, he kei fai ko e lave ki ai. Ki he ʻū polokalama, ʻa e patiseti polokalama. Ko e tuʻu ko eni ʻEiki Nōpele fakamolemole, kuo ʻosi ʻa e femeʻaʻaki ia. Ko e pāloti eni ia ke kotoa ʻa e ʻū vouti. Pea ko ʻene tuku ange atu e foʻi lao fakataha mo e fakatonutonu. Kae kehe pē ʻoku ou kole atu ke ʻomai pē haʻaku huolanga mo hoku huo ʻe puke lahi. Mālō, Sea. Mālō. Ko ia ʻoku loto ke tali ʻa e foʻi lao, fakataha mo hono fakatonutonu ʻa e ngaahi foʻi kupu he lao, mo e ngaahi fakatonutonu fika ʻi he patiseti, esitimeti 2023, 2024, fakahā loto ki ai, hiki ho nima. Sio kia Tēvita Fatafehi Puloka, ʻEiki Vosa Taka, ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Palēmia, Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki, ʻEiki Minisitā ki muli. Paea Taione, ʻEiki Salini Hainesi Pilinisi Kalaniva Fotofili, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana. Ko ia ʻoku ʻikai ke loto ki ai. Loto ki ai toko 13. Ko ia ʻoku ʻikai ke loto ki ai, fakahā mai fakatatau, hiki ho nima. Ko ia fakahā loto ki ai, ʻEiki Sea. Mālō houʻeiki. ʻOku ou tui ko e muʻa, fakamolemole. ʻOku ou fakamālō atu kia moutolu, ko ʻene lava lelei ia ʻetau ngāue ʻi he kōmiti kakato. He taimi tatau ʻoku ou kole fakamolemole atu kia kimoutolu. Tautautefito, ʻoku ou kaungā fakafofonga ʻi he Fale Alea. Houʻeiki puleʻanga, kole fakamolemole atu kia moutolu, kapau naʻe ʻi ai ha tōʻonga ʻe toʻo fatongia mo e tataki fai he motuʻa ni, ka naʻe fai pē ke lelei taha. Te u meimei nofo ʻi tokanga siʻi niʻihi e kau fakafofonga, ʻo hangē ko ia he uike kuo ʻosi ʻo fai mai ʻo aʻu ki he uike ni. Koeʻuhi he ko kimautolu, ʻoku mau nofo atu mei Fale Alea ni, moutolu he tafaʻaki puleʻanga. Ia kapau ʻoku mou ongosia he ngaahi meʻa ʻoku nau meʻa ki ai, ko hono fakalūkufua, ke lelei fakalūkufua ki he fale ni, pea mo e kakai ʻo e fonua. Tau liliu Fale Alea. Kakato e ngaahi femeʻaʻaki ko ia ʻi he kōmiti kakato, mo e ʻEiki Sea kōmiti kakato, ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa. Liliu he ʻa e fale ki Fale Alea. ʻEiki Nōpele Fakafanua, ʻEiki Sea Fale Alea ʻo Tonga. Mālō mālie houʻeiki. Ka ki he Sea kōmiti kakato ʻi he lipooti mai ki Fale. Tapu mo e feituʻu na ʻEiki Sea, fakatapu atu ki he Palēmia. Hā mai houʻeiki Kapineti, fakatapu atu ki he Tama Pilinisi, hā mai houʻeiki Nōpele ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. Tapu ki he kau ngāue, kae ʻumaʻā foki ʻEiki Sea, ʻa e kakai ʻo e fonua ʻoku nau meʻa mai ʻo pē. ʻEiki Sea, ko ʻene lava ia ʻa e ngāue ʻa e motuʻa ni ʻe 4.1 ke lao fakanganga. ʻA ia ko hono fakahū e foʻi lao ko eni 2023, 2024 ʻEiki Sea. Naʻe ʻi ai e ngaahi fakatonutonu ki he foʻi kupu ko eni ʻEiki Sea, ʻoku tali lelei he kōmiti kakato, fakataha mo e ʻū fakatonutonu naʻe ʻomai he kōmiti paʻanga. ʻEiki Sea, ko hono fakaʻosi ko e, ʻio, ko e fokotuʻu ko ē naʻe fai he fakataputapu fā, fakamolemole ʻoku fekauʻaki mo hono hiki pē ʻi he paʻanga ʻe 700 ki he 1000, ʻoku ʻave ki he puleʻanga ke toki fai hano review ki he taʻu foʻou. Ko e fokotuʻu fakaʻosi ʻEiki Sea fekauʻaki mo e palani ʻa e ʻatita, ʻEiki Sea, naʻe tali lelei ia he kōmiti kakato, fakataha mo e ngaahi fokotuʻu mei he ʻatita ʻEiki Sea. ʻEiki Sea, mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi he taimi ni, pea toki ʻi ai ha meʻa manatuʻi ʻEiki Sea ka ko e kakato e fatongia ʻa e motuʻa ni ʻi he kōmiti kakato ʻEiki Sea. Fakafoki kotoa ki he feituʻu na, ke fai ha tuʻutuʻuni ki he feituʻu na ʻEiki Sea. Mālō houʻeiki, ko e lao fakanganga ʻi he ʻasenita fika 4.1, ʻa ia ke fakahū atu e paʻanga ki he 2023, 24, ki he ngaahi ngāue puleʻanga, 2023, ko e lao fika 8, 2023, naʻe ʻosi tali hono lau ʻuluaki, pea naʻe lau tuʻo ua kimuʻa pea toki tuku hifo ki he kōmiti kakato. Mei ai naʻe ʻave ki he kōmiti paʻanga pea fakafoki mai mo e ngaahi fakatonutonu pea ko eni ʻoku foki mai ki he Fale ke tau pāloti. Ko eni ki he kalake ke tau pāloti hono lau tuʻo ua ʻa e lao fika 8, 2023, ko e polokalama patiseti ʻa e puleʻanga ki he taʻu fakapaʻanga foʻou. Ko e loto ke tali mo e ngaahi fakatonutonu fakahā mai ho nima. ʻEiki Sea, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Fatafehi Puloka. ʻEiki Vosa Taka, ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki, ʻEiki Minisitā ki muli, Vaea Taione, ʻEiki Salini Hainesi Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana, ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa. Loto ke toko 14. Ko ia ʻoku ʻikai loto ke tali hono lau tuʻo ua ʻa e lau fakaangaanga, fakamālō. ʻOku ʻikai ha fakahā loto ki ai, ʻEiki Sea. Sea, lava ke fakahoa. Haʻapai Tahatolu. Sea, ko e tapu mo e Feituʻu na, tapu mo e Fale ʻEiki. Ko ʻeku fakahā ʻEiki Sea, ʻoku ʻikai fiemaʻu ʻa e kau fakafofonga ko eni ʻa mai ke tali, ka ʻoku ʻikai ke nau tali. Ko e anga ia ʻeku fokotuʻu atu, pe ʻoku nōmolo pē, pe ʻoku mālō Sea. Sea, molemole pē, ʻa e ʻaonga tautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻEiki Sea. Kapau ʻoku ʻikai ke hiki nima kau fakafofonga ia, ʻoku pehē nautolu ke, ko e lau kau nautolu ʻoku ʻikai ke kau ʻEiki Sea. ʻA ko e kole muʻa ʻo tautolu, ko e muʻa ke fai e tuʻutuʻuni Sea, Sea. Hoko atu hoʻo pāloti ʻEiki Sea. Fakamolemole. Sea, ko e tapu mo e Feituʻu na, ko ʻeku ʻuhinga, ko ʻeku fokotuʻu, pea ʻoku ou loto ke tali. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke u hiki nima, ko e hā leva e meʻa ʻa e Feituʻu na mo e Fale ʻEiki. ʻA e fakatonutonu ko nautolu naʻa nau fokotuʻu mai. Fakatonutonu atu. Tautolu ʻoku ou kole fakamolemole ki he Feituʻu na. Tuku ā muʻa. ʻIa. Ko e poupou atu ki he fokotuʻu ko eni ʻa fika 13. Tuʻusi e kautaha hiki ia. Kae tali pē fokotuʻu, kae tali lau e lao ia. Ko ʻene fokotuʻu ē, ko e kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai, kae tuʻusi ʻa Haʻapai ia. Kapau ko ʻene fokotuʻu ē, Sea, ko e poupou atu ki ai. Kātaki pē ke ke mahino kiate au ʻa e fokotuʻu. Ko ʻene tuku he taimi ni ko ʻetau lau tuʻo tolu ʻa e lao fakaangaanga. Kapau ʻoku ʻi ai ha fokotuʻu, pea mou fokotuʻu mai ke tau toki pāloti. Ka ko e anga ko ē tuku ʻetau ngāue, pau ke fakakakato hono lau ʻuluaki, lau tuʻo ua, lau tuʻo tolu, pea mo hono pāloti e lao fakaangaanga ko eni. Sai pē Sea, ʻoku ou kole pē ke tau fakakakato ʻa e fatongia ʻa e Feituʻu na. Mālō pē fatongia ʻa e. Ka ke kākā lau tuʻo tolu. Ko e lao ke fakahū atu e paʻanga ki he ngaahi ngāue puleʻanga 2023. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe he Tuʻi mo e Fale Alea ʻo Tonga ʻi he fakataha lea ʻo e puleʻanga ʻo pehē. Kupu ʻuluaki. ʻE ui ʻa e lao ni, ko e lao ke fakahū atu ʻa e paʻanga 2023, 24, ki he ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga 2023, pea kuo pau ke kamata ngāueʻaki he ʻaho ʻuluaki ʻo Siulai 2023. Ko e loto ke tali hono lau tuʻo tolu e lao fakaangaanga ke fakahū atu e paʻanga 2023, 24 ki he ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga 2023, fakataha mo e ngaahi fakatonutonu, fakamaʻa nima. ʻEiki Sea, ʻoku tuku ʻa Tēvita Fakatafehi Puloka, ʻEiki Sataka, ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā ki Muli, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki, Vaea Taione, ʻEiki Salini Hainesi Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ʻEiki Nōpele Tuihaʻangana, ʻEiki Nōpele Tuilakepa. Loto ki ai toko 14. Ko ia ʻoku ʻikai loto ki hono lau tuʻo tolu, lao fakaangaanga, fakamaʻa nima. ʻOku ʻikai ha fakahā loto pehē ʻEiki Sea. Mālō ʻEiki, ʻoku tali hono lau tuʻo tolu ʻa e lao fakaangaanga ko e ʻesitimeti, meʻa mai ʻEiki Minisitā Paʻanga. Tapu atu ki he ʻEiki Sea Fale Alea ʻo Tonga, tapu atu ki he Tokoni Sea, tapu atu ki he ʻEiki Sea ʻo e Kōmiti Kakato, tapu atu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa ʻo e Kapineti, tapu atu foki ki he houʻeiki fakafofonga nōpele, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Tuku pē ke fakafofongaʻi atu e puleʻanga ʻEiki Sea e fakamālō lahi. Fakamālō lahi atu ki he Feituʻu na, kae ʻumaʻā e ʻEiki Sea Kōmiti Kakato he tataki e tali ʻe he Fale Alea ʻo Tonga ʻa e lao ko eni ki hono fakahū atu ʻa e paʻanga ʻa e puleʻanga ki he 2023, 24 ki he ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga. Fakamālō lahi atu ʻEiki Sea kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa kotoa ʻo e Fale, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia, mo e kau ʻEiki Kapineti, kae ʻumaʻā ʻenau ngaahi potungāue, kae ʻumaʻā foki e fakamālō makehe ki he kau ngāue ki he pule ngāue, mo e kau ngāue Potungāue Paʻanga, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue lalahi kotoa pē kuo fakahoko, ʻo lava lelei ai ʻa e patiseti ko eni. ʻEiki Sea, ʻoku meaʻi pē ʻe he Feituʻu na, ko e patiseti eni maʻa e kakai ʻo e fonua, tau toka e monū mo koloa ʻi he patiseti ko eni ki hono fakahoko. Hangē ko e lau ʻa e punake ko hota monū ē ke fakafeʻiloaki. Pea ko ia ʻa e pole. Mo e tali. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu, ko e ngaahi meʻa kotoa naʻe fai ai e femeʻaʻaki, toʻo pē ia ko e ngaahi meʻa ke fai ai ha tokoni mei he kau fakafofonga, kau maʻu Fale ʻEiki. Pea ʻikai ke ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻe hoko pē ko e poupou ki he langa ngāue ʻoku fai. Ka ko e ʻOtua pē hotau paletuʻa, pea ko ia pē ʻi tuʻa ʻetau falala ke fakahoko e ngāue ko eni. Mālō. Mālō ʻEiki Minisitā. Koeʻuhi ko e 4.1 ko e lao fakaangaanga ia kuo toki ʻosi hono tali. 4.2 ko e lipooti ia mei he Kōmiti Paʻanga ʻa ia naʻe fakahū ki he lao ko eni kuo ʻosi tali. 4.3 ko e fokotuʻu ko eni fakafoki he puleʻanga. Tau hoko mai leva ki he 4.4, ʻa ia ko e lipooti ko ē ki he lipooti ki he palani fakaangaanga fakataʻu ʻa ʻAtita Seniale naʻe tali ʻe he Kōmiti Kakato, ko e toe ke tau fakapapauʻi he Fale Alea ʻaki ha pāloti. Ko e loto ke tali e palani. Sea, fakataha pea mo e fokotuʻu, naʻe mo e fokotuʻu ʻi he palani ko ia. Naʻe ʻomai mei he Kōmiti Paʻanga ʻi he palani ʻa e ʻAtita. Ko ia. Ke tau pāloti ʻa e lipooti mo e palani. Ko e loto ke tali ʻaitemi fika 4.4, Taʻosinita, fakahāmani. Sio, ʻi ai ʻa Tēvita Fatafehi Puloka, ʻUluaki Langifasi, Martin W. ʻAisake Valueke, Taniela ʻAlikuhifo Fusimālohi, Lio Sataka, ʻEiki Minisitā Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki, ʻEiki Minisitā ki Muli, Vaea Taione, Vataumefihui, His Serene Highness Prince Kalaniuvalu Fotofili, ʻEiki Nōpele Nuku, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana. Sea, ʻoku loto ke toko 19. Ko e ʻikai loto ke tali, fakahāmani. Ko e fakahā loto pē ʻEiki Sea. Fakamālō atu Houʻeiki, ko ʻene lava ia e ʻasenita naʻe tuku hifo ki he Kōmiti Kakato, tau hoko atu leva ki he ʻasenita fakaʻosi ʻetau ʻasenita ʻa e Fale, fika 5 ko e fokotuʻu ki he lakanga ʻo e ʻOmipatimeni. Ko e lakanga ko eni Houʻeiki naʻe fakanofo ʻa e leʻoleʻo ʻe he Fale Alea ʻaki hono fakafuakavaʻi. Ko e fakanofo ko eni ʻoku ngata ia he ʻaho 30 ʻo e māhina ni. Ko e ngāue naʻe ʻosi fakahoko he pēnolo ʻa e Fale Alea ki hono fekumi ha taha foʻou ke ne hoko atu e lakanga ko eni kuo kakato pea ko eni ʻoku fakahū mai lipooti. Te u kole ki he kalake ke ne lau mai. Lipooti eni ki he ʻulutohi ʻa e ʻŌfisi ʻo e ʻEiki Sea Fale Alea, ʻaho Tūsite 27 ʻo Sune 2023. Houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea, Fale Alea ʻo Tonga, Nukuʻalofa. Houʻeiki mēmipa, fokotuʻu ʻo e ʻOmipatimeni. ʻOku fokotuʻu atu ki he Fale Alea ke tali ke fokotuʻu ʻa ʻAlisi Nuvia Taumuepeau KC ko e ʻOmipatimeni ʻo kamata lau mei he ʻaho 1 ʻo Siulai 2023, pea ngata ki he ʻaho 1 ʻo Sune 2028. ʻOku ʻoatu ʻa e fokotuʻu ni ʻo fakatatau ki he kupu 3 kupu siʻi 2 ʻo e lao ki he ʻOmipatimeni. Ko e ngaahi makatuʻunga ʻo e fokotuʻu ni. Taha, ʻi he ʻaho 9 Fēpueli 2023, naʻe tali ai ʻe he Fale Alea ke fokotuʻu ʻa ʻAlisi Nuvia Taumuepeau KC ko e ʻOmipatimeni fakataimi ʻo makatuʻunga ʻi he fakafisi ʻa e ʻOmipatimeni mālōlō ʻAisea Taumuepeau mei hono lakanga ʻi he hokosia ʻa hono taʻu 72, ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e kupu 5 kupu siʻi 3 ʻo e lao ki he ʻOmipatimeni. Ua, naʻe tali ʻe he Fale Alea ke ngata ʻa e fokotuʻu ko eni ʻo e ʻOmipatimeni fakataimi ki he ʻaho 30 Sune 2023. Tolu, ʻi he vahaʻataimi ko eni naʻe fakahoko ai ʻe he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ha talangāue ʻi he founga totonu, ka ko e fokotuʻu eni ʻoku ʻoatu ki he Fale Alea pe te nau tali ke hoko ʻa ʻAlisi Nuvia Taumuepeau KC ki he lakanga ʻOmipatimeni, ʻo fakatatau ki he kupu 3 kupu siʻi 1, ʻo kamata lau ʻene fakahoko fatongia mei he ʻaho 1 ʻo Siulai 2023. Fā, fakatatau ki he kupu 7 ʻo e lao ki he ʻOmipatimeni. ʻI he taimi ʻe ʻatā ai ʻa e lakanga ʻOmipatimeni, kuo pau ke fokotuʻu ha taha ki he lakanga ni ʻo fakatatau mo e kupu 3. Nima, Ko e founga ʻe ua ʻoku ʻomai ʻe he kupu tolu ki hono fokotuʻu ha taha ki he lakanga ʻo e Ombudsman. Loma taha. ʻUluaki ko hono fokotuʻu ha taha ki he lakanga ni ʻe he ʻEiki Sea, ʻi he loto ki ai ʻa e Fale Alea, hili ha talangāue ʻi he founga totonu ʻa ia ʻoku hā ʻi he kupu tolu kupu siʻi taha. Pe, ua, ko hono fokotuʻu fakataimi ha taha ki he lakanga ni ʻe he ʻEiki Sea, ʻi he loto ki ai ʻa e Fale Alea, ʻa ia ʻoku hā ʻi he kupu tolu kupu siʻi ua. Ono, ʻoku toe ʻomai foki ʻe he kupu tolu kupu siʻi tolu ʻa e ngaahi taukei pe tuʻunga kuo pau ke maʻu ʻe ha taha ʻoku fokotuʻu ki he lakanga ni. Ko e ngaahi fiemaʻu ʻe fā ʻa e lao ki he tokotaha ke fokotuʻu ki he lakanga ni ʻo anga pehē ni. Loma taha, falalaʻanga, fai tuʻutuʻuni pau mo fakaʻapaʻapaʻi ʻi he komiunitī. Loma ua, ʻoku ʻi ai ʻene taukei lahi ʻi he lao, fakahoko ngāue ʻi he puleʻanga mo e pule. Loma tolu, kuo tali ke ne hoko ko e fakafofonga lao ʻi Tonga pe ʻi ha fonua Kominiueli. Pea fā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano moʻua kuo tuʻutuʻuni ʻe he fakamaauʻanga, pe kuo tuʻutuʻuni ʻe he fakamaauʻanga ke tānaki ʻene koloa, pe ko ha moʻua hulu ʻoku ʻikai lava ʻo totongi. Fitu, naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻa e talangāue ki he lakanga ʻo e Ombudsman ʻi he founga totonu, ʻo fakatatau pea mo e fiemaʻu ʻa e kupu tolu kupu siʻi taha ʻo e lao ki he Ombudsman. Naʻe fili ʻe he ʻEiki Sea ke tokoni ki he ngāue ko eni ha pēnolo naʻe mēmipa ai ʻa e ʻEiki Tokoni Palēmia ʻOnopolo Sāmiu Kuita Vaipulu, Fakafofonga Nōpele fika ua ʻo Tongatapu, Lotu Tuʻivakanō, Fakafofonga ʻo e Kakai ʻo Tongatapu Ua, ʻOnopolo Toketā ʻUhila Moelangi Fasi, pea mo e Fakafofonga ʻo e Kakai ʻo ʻEua 11, ʻOnopolo Toketā Taniela Fusimālohi. Valu, ʻi he hili ʻo e fakamāʻopoʻopo ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki Sea pea mo e pēnolo, ʻoku ʻoatu ʻa e fokotuʻu ni fakatatau ki he kupu tolu kupu siʻi taha, ke fokotuʻu ʻa ʻAlisi Numia Taumoepeau KC ki he lakanga ʻo e Ombudsman, koeʻuhi ʻoku ne maʻu ʻa e ngaahi taukei mo e tuʻunga ʻoku fiemaʻu ʻe he kupu tolu kupu siʻi tolu. Hiva, ʻoku ʻoatu fakataha mo e fokotuʻu ni ʻa e fakamatala ʻo e ngaahi taukei mo e tuʻunga ʻo e ngāue ʻa e tokotaha ni. Loma taha, kuo ne maʻu ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ako māʻolunga ange ʻi he malaʻe ʻo e lao. Loma ua, kuo ne fakahoko fatongia ko e fakafofonga lao ʻi Tonga ni ʻo laka ʻi he taʻu ʻe 40. Pea kuo ne aʻusia ʻa e tuʻunga taukei fakalangilangi ko e fakafofonga lao ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi, King's Counsel. Loma tolu, kimuʻa ʻene hoko ko e Ombudsman fakataimi, pea mo e pule ngāue he Ombudsman, naʻa ne fakahoko fatongia ʻi he puleʻanga ʻi he taʻu ʻe 26, ʻo kau ai ʻene fakahoko fatongia ʻi he ngaahi taʻu ko e fakahinohino lao pule ʻa e puleʻanga, pea ne aʻusia ʻa e tuʻunga ko e Tuʻi Fakamaau Lahi Leʻoleʻo, pea ne hoko foki ko e ʻAteni Seniale mo e Minisitā Lao ʻa Tonga. Loma fā, kuo foaki kiate ia ʻa e ngaahi tuʻunga fakalangilangi ʻo makatuʻunga ʻi heʻene ngaahi ngāue ʻi he siasi, pea mo e puleʻanga ʻi he fonua ni pea mo muli foki. 10. ʻI he ʻaho 3 Fēpueli 2023, naʻe fakahū mai ai ʻe he maʻu mafai vāhenga ʻa e ngaahi fokotuʻu fekauʻaki pea mo e ngaahi monūʻia ʻa e Ombudsman, pea ʻoatu ia ʻi he fakalahi taha. 11. Neongo e ngaahi fokotuʻu mei he maʻu mafai vāhenga, ʻoku fokotuʻu atu heni ke maʻu ʻe he Ombudsman ʻa e tuʻunga vāhenga, pea mo e ngaahi monūʻia naʻe maʻu ʻe he Ombudsman mālōlō ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi ʻuhinga ko eni. Loma taha. Ko e lakanga fakakonisitūtone mātuʻaki mahuʻinga eni ʻoku ngāue ʻo fekauʻaki pea mo e lao, pule, governance, fakatotolo pea mo hono fakaleleiʻi ʻo e vā ʻo ha niʻihi ʻoku fakafekiki, conflict resolution. ʻI hono ʻoatu e tuʻunga vāhenga ko eni, ʻoku ne fakapapauʻi ʻoku fakangāueʻi ha tokotaha kuo fakanaunau ʻaki ʻa e tuʻunga pōtoʻi ngāue mo e taukei ʻoku māʻolunga pea taau mo e sino fakakonisitūtone ko eni. Loma ua. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe he kupu valu kupu siʻi ua ʻo e lao ki he Ombudsman, ʻe ʻikai ke holoki ʻa e vāhenga mo e ngaahi totongi ʻa e Ombudsman lolotonga ʻa hono fokotuʻu ia. Koeʻuhi ko e tuʻunga vāhenga eni naʻe maʻu ʻe he Ombudsman mālōlō, ʻoku taau ke ngāueʻaki pē ʻa e tuʻunga ko eni koeʻuhi ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e lao ki he lakanga ni, pea mo e natula ʻo e ngāue ʻoku tatau pē. Loma tolu. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe he konisitūtone, kuo pau ke tauʻatāina kakato ʻa e Ombudsman tuku kehe ʻo ka tuʻutuʻuni kehe ʻe he lao. Pea ke ngāueʻaki tauʻatāina hono ngaahi mafai mo e fatongia fakalao ʻo ʻikai ha kaunoa mei ha taha pē mafai. Kapau ʻe lelei ʻa e tuʻunga vāhenga ʻa e Ombudsman, ʻe siʻisiʻi ange ʻa e faingamālie ki haʻane tuʻu laveangofua ki ha ngaahi ʻahiʻahi mei tuʻa pe ko ha kaunoa. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fakafalala fakapaʻanga ia ki ha niʻihi kehe. Loma fā. ʻOku ʻi ai ʻa e falala ke ne fakahoko ʻa e ngāue ki he ngaahi lāunga, fakahoko ʻa e ngaahi fakatotolo, Pea ʻoku ne fakapapauʻi ʻoku maʻu ha ngaahi ola ʻoku totonu pea mo potupotu tatau. ʻI hono ʻoatu e tuʻunga vāhenga ko eni, ʻoku tokoni ia ke fakangāueʻi ha tokotaha ʻoku ne fakahoko tōtōivi pea mo fakakukafi ʻa hono fatongia. Loma nima. ʻOku fuesia ʻe he ʻOmipatimeni e fatongia mafatukituki ki hono fakapapauʻi ʻoku ʻata ki tuʻa pea ʻi ai ʻa e taliui ʻi he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga ʻoku ne ngāue ki ai. ʻOku totonu ke hoʻata mei he tuʻunga vāhenga pea mo e ngaahi monūʻia ʻa e ʻOmipatimeni ʻa e mafatukituki ʻo e ngaahi fatongia ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he lao. Loma ono. ʻE tuku ʻe he ʻOmipatimeni ʻa hono taimi mo e ivi ngāue ke hokohoko atu ʻa e fakalakalaka fakapalofesinale, fakahoko ʻa e ngaahi founga ngāue ʻi he tuʻunga fakamuimuitaha ke hoa mo taau mo e ngaahi taʻau ʻo taimi ʻi he ngāue fakaʻOmipatimeni. 12. Ko e ngaahi tuʻunga ʻo e fokotuʻu ki he lakanga ni, ʻo kau ai ʻa e vāhenga mo e ngaahi monūʻia, ʻe fakahoko ia ʻi he aleapau ngāue ʻi he vahaʻa ʻo e ʻEiki Sea pea mo e ʻOmipatimeni, ʻo hangē ko ia ʻoku fakamatala atu ʻi he fakalahi ua. Mālō ʻEiki Sea. Peesi ono. Lau mai fokotuʻu. Fika ʻuluaki, ke tali ke fokotuʻu ʻa ʻAlisi Numia Taumoepeau KC ko e ʻOmipatimeni ʻo kamata lau mei he ʻaho 1 ʻo Siulai 2023, pea ngata ki he ʻaho 1 ʻo Siulai 2028, fakatatau ki he kupu 3 kupu siʻi 1, pea mo e kupu 5 kupu siʻi 1 ʻo e lao ki he ʻOmipatimeni. Ua, ke tali ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e fokotuʻu ni ʻoku ʻoatu ʻi he fakalahi ua, ke fakahoko ia ʻi he founga ʻo e aleapau ʻi he vahaʻa ʻo e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea pea mo e ʻOmipatimeni. Fakaʻapaʻapa atu, fakamoʻoni ʻi loto fakafonua, ʻEiki Sea Fale Alea. Ke lau mai mo e fakalahi ua. Fakalahi ua. Ngaahi tuʻunga ʻo e fokotuʻu ki he lakanga ʻOmipatimeni ʻo ʻAlisi Numia Taumoepeau KC. ʻUluaki vāhenga. Taha fakaloma, ʻoku fokotuʻu atu e tuʻunga vāhenga, paʻanga ʻe 105,000 ki he taʻu. Ua, ngaahi monūʻia kehe. Taha fakaloma, ko e ngaahi monūʻia lolotonga ʻoku foaki ki he lakanga ʻOmipatimeni ʻoku kau ai ʻa e: ʻUluaki, meʻalele ke ne ngāueʻaki. Ua, totongi ʻo e fakamole ki he fetuʻutaki, paʻanga ʻe 2,400 ki he taʻu. Tolu, totongi ʻo e meʻaʻanga, pēseti ʻe 12.5 ʻo e vāhenga. Fā, fakahounga e ngāue, pēseti ʻe 20 ʻo e vāhenga. Nima, tātānaki ki he vāhenga mālōlō, pēseti ʻe 30 ʻo e vāhenga. Ono, livi ʻaho ngāue ʻe 25. Fitu, livi fakafalemahaki ʻaho ngāue ʻe 14. Valu, livi angamaheni ʻaho ngāue ʻe fitu. Hiva, livi makehe ʻi he fakangofua ʻe he ʻEiki Sea ʻaho ngāue ʻe 20. 10, totongi folau ʻi he tuʻunga ʻo e houʻeiki minisitā. Ua fakaloma, ʻoku fokotuʻu atu e ngaahi monūʻia ko eni kotoa ke foaki ki he ʻOmipatimeni, pea ke fikaʻi ʻo fakatatau ki he fiemaʻu, ʻo fakatatau ki he vahaʻataimi ngāue. Mālō Sea. Mālō Houʻeiki, ko e toenga e ngaahi pepa ko eni ʻoku tānaki atu ko e fakakakato e ngaahi fiemaʻu fakatatau ki he tuʻutuʻuni pea mo e lao. ʻA ia ʻoku ʻosi maʻu atu pē ʻi he fakalahi ko eni ʻoku tuku mo meʻa ki ai. Ko e pēnolo naʻe ngāue ki he ʻasenita ko eni, naʻe kau mai ki ai ʻa Tongatapu 5, ʻe 211, ʻEiki Nōpele Tongatapu, pehē foki ʻEiki Minisitā Lao. Tuku eni e faingamālie kapau ʻoku ʻi ai ha kātaki ko Tongatapu 5, Tongatapu 2. Pea mo e 211 naʻa na fakafofongaʻi mai ʻa e houʻeiki fakafofonga kakai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha mei he kau pēnolo, toe ʻi ai ha meʻa ke nau tānaki mai, ka ko e fokotuʻu ena kuo ʻosi lau kakato atu pē pea mo e ngaahi tohi tānaki. Meʻa mai Tongatapu 4. Tapu mo e Feituʻuna ʻEiki Sea, kae pehē ki he Palēmia, Tama Pilinisi mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻEiki Sea, ke fokotuʻu atu e motuʻa ni ke fakahoko atu muʻa e anga e fakakaukau ko e meʻa lelei ke tau mātuku ʻi he pō ko eni ʻoku tauʻatāina hotau konisēnisi ʻEiki Sea, pea ko e meʻa eni ʻoku faingofua ki he motuʻa ni. Fuʻu maheni ʻaupito au mo e tokotaha ko eni. Taimi naʻa ku fokotuʻu ai e Kapineti naʻa ku haea e tokotaha ko eni ʻo tokoni he ngaahi ngāue ʻa e Potungāue Polisi. ʻOku ʻikai ke u toe ʻekea au e taukei mo e tuʻunga fakaako ʻa e tokotaha ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fehuʻi Sea, ki he pēnolo pe naʻe ʻi ai nai haʻanau vakai ki he tuʻunga moʻui lelei ʻa e tokotaha ni. Hono ʻuhinga ko e ngaahi taukei mo e poto ʻoku tau maʻu ʻe lava pē ʻo ngāueʻaki kapau foki ʻoku lelei e tuʻunga moʻui lelei ʻoku tau maʻu Sea. Ko hono ʻuhinga ko e ngāue kāfakafa eni ʻoku hili ki he tokotaha ko eni, ko e potungāue eni ʻoku kau he ngaahi potungāue ʻoku ou fuʻu fakamahuʻingaʻi lahi ʻoku mafu. Ko hono ʻuhinga ko ʻenau kau ʻi hono pukepuke ʻa e pule lelei ʻi he fonua ni. Naʻe hoko ko e meʻa sivi ke taʻotaʻofi atu ʻa e ngaahi pule kovi pe ngaahi tōnounou pe faihala. Pea ʻoku mafatukituki ʻa ʻetau ngāue, kau ai ʻa e ngaahi vāhenga ʻoku hili ki ai Sea. Pea ʻoku tupu ai ʻeku fehuʻi pē ʻaʻaku ki he pēnolo, pe ʻoku ʻi ai nai ha fakakaukau ki he tuʻunga moʻui lelei ʻa e tokotaha ko eni. Kiʻi fakatonutonu atu pē Sea. Ko e fakatonutonu atu pē Sea. Ko e meʻa ko eni ʻoku fehuʻi ko ē ko ē he tokotaha ko eni Sea. Ko e meʻa ʻoku pelepelengesi ke ʻomai ki he fale ni ha moʻui, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai Sea. Ke tau hanga ʻo aleaʻi ha tuʻunga ʻo fekauʻaki mo ha moʻui lelei ha taha ke ʻomai ki he fale ko eni Sea. Ko e fatongia ko eni kuo ʻosi tuku mai ki he Fale Alea. Pea ʻoku ou tui hangē ko e meʻa ko ē naʻa mou hanga he pēnolo fokotuʻu mai ko eni Sea. ʻOku ou tui kuo ʻosi kakato. Ka ko e fakatonutonu ke ʻomai ha sivi moʻui lelei ha taha ki he fale ni Sea. Mālō. Mālō Sea. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga atu au Sea ke ʻomai ʻa e lēkooti sivi moʻui lelei. Naʻe ʻuhinga pē ʻoku ke mahino pē ʻoku tali ʻe he pēnolo ʻoku maʻu ʻe he tokotaha ko eni ʻa e tuʻunga moʻui lelei pe ko e health, ʻene lava matuʻuaki feʻunga ʻa e fatongia. Ko e fehuʻi pē ia ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu ʻEiki Sea. ʻOku laveʻi pē ia ʻe he motuʻa ni ko e medical record, ko e meʻa ia ʻoku fakafoʻituitui pe tāutaha, privacy. Ko e ʻuhinga pē au ʻi he anga e fai fakamaau fakalūkufua ʻa e pēnolo, ʻoku taau pē tuʻunga moʻui lelei tokotaha ko eni ke ne matuʻuaki e fatongia Sea. Ko e meʻa pē ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu. Mālō ʻEiki Sea. Lolotonga e fakaongoongo atu ki he toenga pēnolo, pe te mou fie meʻa mai ki he fehuʻi ko eni ʻa e toko 14. Ko ʻeku tali pē ʻaʻaku ia, ko e tānaki atu ki he femeʻaʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga moʻui lelei ʻoku tuʻutuʻuni, ʻe tuʻutuʻuni fekauʻaki pea mo hono fekumi ha taha ki he lakanga ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku lau ki ai ʻa e lao ʻa e Ombudsman, ko ʻene aʻu pē ki he taʻu 72 ʻoku fiemaʻu ke mālōlō mei he ngāue. Ko e tuʻunga pē ia moʻui lelei ʻoku hā ko ē he lao, ka ʻi he anga ko ē ʻa e minimum criteria pe ko e fiemaʻu ko eni ʻa e tohi ngāue ki he lakanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fiemaʻu ke moʻui lelei. Mālō ʻaupito Sea, ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi lahi au ʻa e meʻa feituʻu na moʻoni ko e tuʻu he fofonga ʻo e lao, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia, ko e taʻu pē. Pea ʻoku ou tuku atu pē au ki he Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Sea. Neongo pē ʻikai ke ʻomi ki he fofonga ʻo e lao ha meʻa pehē, ka ʻoku ou tui Sea, ʻi he fakapotopoto, te tau kei lava pē ʻo fakakau mai e feitoa ko ia. ʻA ko e meʻa ia Fale Alea ʻo Tonga Sea, pea ko e anga e fakakaukau ko ē ʻoku ou tuku atu. Mālō ʻaupito ʻEiki Sea, maʻu faingamālie. Meʻa mai Tongatapu. Tapu mo e Feituʻu na ʻEiki Sea, pea tapu mo e houʻeiki ʻo e Fale Alea. Kau kiʻi tokoni atu pē ki he meʻa ko eni ʻoku tokanga ki ai e fakafofonga. Ko e fili foki ko eni ki he ngaahi tohi talangāue, ʻikai ke toe kehekehe ia mo ʻete fai sivi ko ē he ako. Ko e sivi ko ē he ako, tali pē ʻa e fehuʻi ʻoku ʻoatu, pea te te fakamaaka pē ʻo fakatatau ki heʻene tali e fehuʻi. Tatau pē mo e fili ko eni pe ko ha toe ngaahi ngāueʻanga pē. ʻE sivi pē e tokotaha ko ia fakatatau ki he ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu he tuʻuaki. ʻA ia kapau naʻe ʻikai ke tuʻu atu he tuʻuaki ha ngaahi meʻa, ka ʻoku fakaʻamu pē nolo ia ke kau, he ʻikai ke lava ia, he koeʻuhi ʻe ala fakaʻilo ai he tokotaha ko eni e penolo, ko hono sivi ʻaki ia e meʻa naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke ne ʻomai ʻi he tuʻuaki. Ko ia neongo pē pe ko e hā e ngaahi meʻa kehe ia ʻoku fai ki ai e tokanga, ka naʻe ʻikai ke kau ʻi he ngaahi fiemaʻu e tuʻuaki, he ʻikai ke kau ʻi hono sivi. Mālō. Sea, mālō Palēmia, ʻoku ou fiemālie, tali fiemālie au ʻa e fakamaʻalaʻala ko eni ʻa e fakafofonga Tongatapu Ua, Sea, ko e tali ia faiako, taukei, pea ʻoku ou tui mālō Sea, ko e meʻa ko ē ʻoku faʻa lava ai pē ʻa e niʻihi naʻe tonu ke tō ko ē heʻene fānau ako. Naʻe ʻikai ke kau ia hono sivi, ka ʻoku ou fakamālō ki Tongatapu Ua, Sea. Mālō, mālō ʻaupito Sea. ʻEua Tata. Mālō Sea, ko e ʻilo pē ko ē naʻe fai pē foki e ngāue ʻa e penolo fakatatau ki he ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e lakanga, mo e ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e lao. Ko e tokotaha foki ko eni ʻoku ʻikai ke pule ki ha taha. Pea ko ia ʻoku lolotonga CEO ko ē ʻi he Ombudsman, ʻŌfisi Ombudsman, pea ko ia ʻoku lolotonga leʻoleʻo. ʻOku ʻikai ke hā mai ʻi he lolotonga ʻo e fakahoko e interview ia ha faʻahinga meʻa ke ala fai ai ha fehuʻi ia ki he tuʻunga ʻo e fakamoʻui. Ko ia naʻe fai pē he penolo ia ʻa e meʻa naʻe fakahā mai ʻe he lao pea mo e tuʻuaki ke fai ko hono sivi e tokotaha ko eni. Pea ko e ola pē eni ia ʻo e ngāue ʻa e penolo. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha veiveiua ia ʻa e penolo whatsoever, pe ko e hā ha toe veiveiua. ʻOku taau ʻa e tokotaha ko eni ke ne fakahoko e lakanga. Ko e mo e ngaahi meʻa ia he contract, toki fakakakato ai ha ngaahi meʻa ia ʻamui. Ka ko e, ki he motuʻa ni naʻe kau he penolo, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai haʻaku veiveiua ʻaʻaku ki he tokotaha ko eni ke hono fokotuʻu ki he lakanga ko eni. Ko e ngaahi meʻa naʻe fai ko hono sivi, naʻa ne fakakakato kātoa pē ʻo aʻu ki he tuʻunga māʻolunga ʻaupito. Mālō Sea. Ko e fokotuʻu eni, pea u poupou. ʻOku hiki nima pāloti, ko ia. Kātaki ʻEiki. Ka ke tau pāloti ʻa e fokotuʻu ko eni. Pea ʻoku ou kole ke tau toe fakatokangaʻi pē koeʻuhi ko e tokotaha ko eni naʻe ʻosi fakafuakava ia ki he lakanga leʻoleʻo, ke hoko atu ai pē ʻene fuakava ko ia ki he fakanofo ko eni. Kapau mou tali, kapau ʻikai ke mou tali ia, ʻe toe kole pē ke toe haʻu fakafuakava, ka ʻoku ou tui feʻunga pē ʻene ʻuluaki fakafuakava ʻi he ʻao ʻo e Fale Alea. Ko e loto ke tali e fokotuʻu, ʻe ʻAsenita fika 5, 445. Sea, ʻoku ke Tēvita Fakatafehi Puloka, ʻUhila mo Lanifasi. Taniela Likuhifo Fusimāʻohi, Veivosa Taka, ʻEiki Minisitā Ngāue Lalahi, ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻEiki Minisitā Fonua, ʻEiki Minisitā Paʻanga, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki, ʻEiki Minisitā ki Muli, ʻEkiseleniʻi Hainesi Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ʻEiki Nōpele Nuku, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana, ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa. Loto ki ai e toko 16. Ko e ʻikai loto ki he fokotuʻu 445. ʻIkai loto ki ai ʻa Mātini Tapueluelu, Vaea Taione. ʻIkai loto ki ai e toko ua. Mālō ʻEiki, ʻoku tali fale ni ʻa e fokotuʻu ki he lakanga ʻo e ʻOmipatimeni. Fakamālō atu ki he ngāue ʻa e pēnolo, pehē foki ki he loto lelei ʻa e Fale Alea ki he fokotuʻu. Ko ʻene ngata ʻetau ʻasenita ki he efiafi ni houʻeiki, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he ngāue lahi kuo fakakakato ʻe he fale ni. Te u toloi fanongonongo e fale houʻeiki, ko ʻene ngata eni ʻetau ʻasenita, mo meʻa ke tau kelesi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e ngaahi femeʻaʻaki ia ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai, kakato ki ai mo e ʻasenita ko ia ʻa e fale, pea hangē ko ia ko e meʻa ʻa e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua Toloifonua, nongo ai ʻa e ngaahi femeʻaʻaki Fale Alea ʻo Tonga. ʻI ai e fakamālō atu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻo tau feʻao ʻi heʻetau ngaahi polokalama fakamafola lea hangatonu makehe mei he Fale Alea ʻo Tonga ʻo kakato mai ko ia ki he efiafi ni. Letiō Tonga mei Nukuʻalofa mo ʻetau polokalama, toe ʻetau miniti ʻe 9 pea hoko ʻa e 7. ʻE hokohoko lelei atu ai pē ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Hoko ʻa e 7 ko ʻetau ongoongo ia ʻi he lea fakatonga. Pea toki hoko atu mei ai ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Pea ʻe fakatauange, tau felongoaki lelei pē, tau taki lelei atu ʻa e fakahoko fatongia ʻinasi ai ʻa e Tonga kotoa. Mei he Letiō Tonga, ʻuluaki pea mo e ua, ʻi he ui ko ia ʻo Tufelenite, mei he A3Z ʻi loto Nukuʻalofa. Letiō Tonga mei Nukuʻalofa mo ʻetau polokalama ko e houa ni, toe ʻetau miniti ʻe 7 pea hoko ʻa e 7, hoko ʻa e 7 ko ʻetau ongoongo ʻi he lea fakatonga. ʻI ai ʻetau ngaahi tuʻuaki, ngaahi fanongonongo ke fakakakato atu kimuʻa ia ʻi heʻetau ongoongo ko ia ʻi he lea fakatonga ʻi he efiafi ni. Fanongonongo lakangata mei he Federal Pacific Insurance. ʻOku ʻoatu heni e fanongonongo lakangata ki ha taha pē ʻoku fetohi mai ki ai. ʻA ia ko e lakanga ni, ko ha ʻōfisa ke ngāue tuʻumaʻu ʻi heʻemau tafaʻaki maluʻi, pe insurance officer. Ko kimoutolu ʻoku fetohi mai ki he lakanga ni, kuo pau ke lavaʻi lelei e fetuʻutaki mo e tohi, ʻo tatau pē ʻi he lea fakatonga mo e lea fakapilitānia. ʻI ai haʻo taukei ʻilo ʻi he malaʻe ʻo e komipiuta, ʻulungaanga lelei mo faitotonu, pea lava ke ngāue fakataha mo e toenga ʻo e kau ngāue. Ko e ngaahi tohi talangāue kotoa pē ke ke kātaki ʻo ʻomi fakataha mo hoʻo tohi fakamoʻoni ako, tohi fakaongoongo lelei mei he ʻapiako naʻa ke ako ai, pe kautaha ʻoku ke lolotonga ngāue ai. ʻE lava pē ke tuku mai ʻa hoʻo tohi talangāue ki he ʻīmeili ko insurance@fedpac.to, pe ko haʻo aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi, Funga Vaka ʻUluaki ʻo e Federal Pacific House, Nukuʻalofa. Ko e ngaahi tohi talangāue kotoa pē ke fakatuʻasino mai ki he Pule Ngāue, Federal Pacific Insurance, Funga Vaka ʻUluaki ʻo e Federal Pacific House, Nukuʻalofa. Ko e tohi talangāue ni ke ʻosi mo kakato mai ki he ʻaho 7 ʻo Siulai, 2023. Job vacancy from Federal Pacific Insurance. Federal Pacific Insurance is looking for a suitably qualified person for the post of insurance officer on a full-time basis in this busiest time of the year. Minimum requirements: positive attitude is a must, advanced computer skills, good communication skills in English, written and oral, ability to work together. If you think you are suitable for this position, please email your CV to insurance@fedpac.